Dann géif ech Iech alleguerte begréissen an eiser Gemengerotssitzung, déi éischt fir dat neit Joer. Dofir géif ech ufänken an Iech alleguerten e schéint neit Joer wënschen, eng gutt Gesondheet an eng gutt Zesummenaarbecht weiderhin hei am Iechternacher Gemengerot. Mir hunn haut schonn eng e bësse méi speziell Situatioun. Mir hunn nämlech eng Demissioun erakritt vun dem Conseiller Hugo Cervera Pereira, dee sech aus perséinleche Grënn leider huet missten zeréckzéien. Ech mengen, ech géif op dëser Plaz dem Hugo Merci soen, dass en awer dobäi war. Scho schued, war awer een deen hei mengen ech eng flott Plaz ageholl huet. Mir hunn awer och en Nofolger fir den Hugo, wat de Laurent Boden ass. An de Laurent géif ech dann als éischt mol begréissen an eiser an eiser Ronn hei. An éier mer elo géife méi offiziell ginn, géif ech och dir félicitéieren, respektiv natierlech all Guddes wënschen an hoffen, dass mer d'selwecht wéi mat den aneren 10 Kollegen heibannen eng gutt a konstruktiv Zesummenaarbecht wäerten hunn an dass de, voilà, vill Freed an deem, an deem Gemengemandat hei wäerts hunn, esou wéi mir et alleguerten och, och maachen. Voilà. Ganz offiziell géif ech dech dann einfach bieden, heihinner ze kommen. Du muss nämlech nach en Eed leeschten als Conseiller, als neie Conseiller, an ech géif deen elo eng Kéier virliesen an dono géif ech den Procès-verbal och virliesen. Ech liesen der e vir an da muss de u sech just deng riets Hand hiewen an soen, Je le jure, ech schwieren oder ich schwöre, dat kann ee mëttlerweil op alleguerten eisen Amtssprooche soen, sou wéi een dat wëll. Den Eed, dee seet, Je jure d'observer la Constitution et les lois et de remplir ma fonction avec intégrité, exactitude et impartialité. Ech géif dech bieden, déi riets Hand ze hiewen an dann ze schwieren. Je le jure. Voilà, Félicitatiounen, wëllkomm. Komm, da maache mer eng kleng Foto fir. Voilà. Ech géif Iech dann nach de Procès-verbal vun der Prestation de serment virliesen, esou wéi dat virgesinn ass. Prestation de serment vun dem Här Laurent Boden als Member vun dem Gemengerot vun der Stad Iechternach, op Franséisch, L'an 2024, le 22 du mois de janvier, à 15 heures, dans la salle des séances du Conseil communal à Echternach, par devant nous, Carole Hartmann, bourgmestre, a comparu le sieur Laurent Boden, professeur demeurant à Echternach, lequel, appelé à venir siéger au conseil communal de la ville d'Echternach en remplacement de monsieur Hugo Cervera Pereira, démissionnaire, a déclaré accepter les fonctions lui confiées et a prêté entre nos mains le serment prescrit par l'article 6 de la loi communale modifiée du 13 décembre 1988 ainsi conçu, je jure d'observer la Constitution et les lois et de remplir ma fonction avec intégrité, exactitude et impartialité en prononçant à haute voix, en, tene, en tenant levé la main droite nue les mots Je le jure. De tout quoi nous avons dressé le présent acte que le comparant a signé avec nous après lecture faite. Voilà, mir hunn et gelies. Elo musse mer just nach ënnerschreiwen, dann si mer ganz offiziell richteg. Voilà. Super. Villmools Merci. Da kriss du eng Kopie heivunner. Laurent ënnerschreift, den Dokter Laurent ënnerschreift nach, da kriss du och eng Kopie dovun. Merci. Voilà. Majo, ech wollt just soen, et ass mer eng Éier an ech freeë mech hei mat Iech am Gemengerot am Interesse vun Iechternach an sengen Awunner zesummenzeschaffen. Bon, ech sinn als Sportsenseignant, läit mer natierlech besonnesch Punkte wéi de Sport, d'Schoul an d'Veräinsliewen um Häerz an voilà, do hu mer och herno en Stoff Froen dann iwwer d'Sportinfrastrukturen hei zu Iechternach virgesinn. Voilà, an fir zu menger kënne mer elo lass. Super, perfekt. Merci. Voilà, een Deel no der Assermentatioun vun dem neie Conseiller Laurent Boden ass den neien Tableau de préséance, dee mer da mussen och hei offiziell ofseenen, wou mer dann u sech an dem Tableau de préséance op der Positioun 11, dat ass dat eenzegen, deen ännert, de Cervera Pereira Hugo duerch de Boden Laurent remplacéieren. Ginn et dozou Froen, Bemierkungen? Da géif ech dat zur Ofstëmmung bréngen. Ween ass mat deem Tableau de préséance averstanen? Dat ass unanime. Soen ech Iech Merci dofir. Jo, den Tableau de préséance seet ëmmer eppes derbäi, wéi laang ee schonn dobäi ass. Voilà. Gutt, den zweete Punkt vum Ordre du jour ass eng Création de poste vun engem Employé communal an der Catégorie de traitement A, Catégorie, Sous-catégorie de traitement, pardon, A2, Sous-groupe technique. Ech wëll Iech dat erklären. Mir hunn aktuell am, um Niveau vum Service technique ee Poste besat. Dat ass e Poste vun engem Fonctionnaire communal, en A2, dat heescht en Techniker, deen nach schaffe wäert. Mir hunn am Fong an deem leschte Gemengerot seng Demissioun och schonn hei aktéiert bis den éischte Juni 24. An dat ass e Fonctionnaire communal. An Dir kënnt Iech erënneren, dass mer bei dem Secrétaire communal adjoint eis och scho gesot haten, dass mer eis breet wëllen opstellen an et vläicht net nëmme wëlle limitéieren op Fonctionnaire, dee mer, dee mer, dee mer géifen ausschreiwen, mee dass mer géifen eis breet opstellen an dass mer kucken, Fanne mer elo e gudde Fonctionnaire oder fanne mer e guggen Employé communal, dass mer eis do net wëllen drop limitéieren. Dat heescht, et geet elo hei net drëms, fir en neie Posten u sech d'office ze schafen. Et geet eigentlech drëms, fir méi Optiounen ze hu bei deem Posten, dee mer wäerten ausschreiwen, soudass mer am Fong proposéieren, fir niewent dem Poste vum Fonctionnaire communal, dee mer souwisou aktuell hunn, e Poste vum Employé communal ze schafen, fir dann awer net déi zwee Posten auszeschreiwen, mee weiderhin een. Dat heescht, et ass eng Création de poste, déi eigentlech geduecht ass, fir de richtege Kandidat ze fannen, fir fir déi Plaz, déi elo nach opsteet um Niveau vum Service technique. Voilà, dat als Explikatioun. Ginn et dozou Froen zu dëser Création de poste? Gutt, da ging ech déi Création de poste vun deem A2-Posten am Service technique zur Ofstëmmung bréngen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Da soen ech Iech Merci. Den drëtte Punkt um Ordre du jour ass de Bilan vun de vun dem Héichwaasser respektiv den Intemperien, déi mer uganks Januar 2024 haten. Et ass, muss een direkt am Virfeld soen, net esou schlëmm komm, wou mer natierlech ganz frou driwwer sinn. Mir sinn awer, mengen ech, doduerjer, dass mer d'Héichwaasser am Juli 2021 erlieft hunn, awer mëttlerweil, an och, do schwätzen ech och da vu ganz ville Bierger, déi awer ëmmer beonrouegt sinn, wann Héichwaasser kënnt, e bësse geschiedegt, dass mer awer fäerten, wann Annoncen dobausse sinn a wann elo awer, mengen ech, wéi no 2021 och scho e bësse méi fréi alertéiert gëtt vun den öffentlechen Instanzen, si mer awer hei zu Iechternach dann e bësse méi séier opgereegt, wann an Aussicht steet, dass Waasser kënnt. Ech hat Iech och an eisem Grupp vum Gemengerot informéiert dodriwwer, wat mer u sech gemaach haten. Mir waren an enger Woch nach am Kader vun der Schoulvakanz, wou ganz, ganz vill Leit am Congé waren. Ech wëll dowéinst op dëser Plaz, well et ware ganz vill Leit am Congé, déi herno awer eng Hand mat ugepaakt hunn oder och intervenéiert sinn, wëll ech eise Beamten alleguerte Merci soen, well et ass awer och esou, dass mir hei Beamten am Haus hunn, déi, wann et potenziell Héichwaasser gëtt, awer trotzdem direkt reagéieren. Also ech war direkt a Kontakt mat ganz ville, ganz ville Beamten, déi u sech net geschafft hunn an déi awer reagéiert hunn, wéi et potenziell zu Héichwaasser komm ass. D'Previsiounen waren déi, dass mer bis op en Héichwaasser kommen, Mir orientéieren eis ëmmer op dem Peegel vu Bollendorf, dee just ënner 4 Meter um Peegel Bollendorf läit. Vläicht als Comparatif, 2021 ware mer op iwwer 6 an e hallwe Meter um Peegel Bollendorf. Dat heescht, mir ware wäit ewech vun enger. vun enger Previsioun, déi an d'Richtung gaangen ass wéi 2021. An der Verwaltung hu mer u sech als Regel, dass mer bei engem Pegel Bollendorf vu 4 Meter eis Pompelen opstellen. Elo war et esou, dass, wéi d'Previsioune komm sinn, dass gesot ginn ass, dass ongeféier an der Nuecht géif e Pegel vun 3,80 Meter, 3,90 Meter erreecht ginn, wat och relativ, wou d'Waasser och relativ séier méi héich ginn ass, well et einfach laang gereent hat an och d'Saturatioun vum Buedem einfach immens héich war. Mir hunn dunn am Laf vum Dag, wou d'Sauer u sech nach relativ niddreg war, hu mer missen d'Decisioun huelen, ob mer elo d'Pompelen opstellen a respektiv ob mer laanscht de Sauerwee d'Mauer zoumaachen oder net. Mir ware wéi gesot net an där, entre guillemets, an där Préalerte, wéi mer, wéi mer am Prinzip d'Pompele setze respektiv zoumaachen. Mee vue dass awer déi Previsioun war, dass mer an d'Géigend vu 4 Meter kommen, hu mer awer decidéiert, dass mer all d'Precautioune géifen huelen. Dat heescht, dass mer am Fong am Laf vum Nomëtteg nach, virausschauend op d'Nuecht, wou dann de Peegel op 4 Meter kéint erreecht ginn, souwuel d'Pompelen en place gesat hunn, also se stungen am Fong do, se ware lo net geluecht ginn, mee dass mer se higestallt hunn an dass och laanscht d'Sauer déi Fermeturen, déi mer hunn, opgestallt goufen. Lo kann een nach soen, dass op der aler Gare hu mer aktuell nach eng Situatioun, wat d'Mauer ugeet, wou zougemaach gëtt, déi nach net definitiv ofgeschloss ass. Do stungen am Fong zwar Elementer, déi zougemaach hunn, mee dat ass nach näischt Definitives. Dat ass eppes, wat mer nach mussen en place setzen, wat parallel zu deene Bauten, déi gemaach goufen, vun de vun den Héichwaassermesuren, vun Héichwaasserbaute respektiv och dem dem Parkhaus elo nach an deem Kader muss fäerdeg gestallt ginn. Bon, vläicht dann an där Kontinuitéit vun der Chronologie, Mëttes sinn effektiv dunn d'Pompelen opgestallt ginn an 't ass schonn zougemaach ginn. An dann wësst Der, dass mer zu Iechternach awer och schonn 2021 d'Situatioun hunn, dass als éischt eis Baache kommen an dono réischt d'Sauer héich gëtt. Dat heescht, et war dunn am Fong am Nomëtteg esou, datt d'Baache wierklech bemol ganz, ganz séier geklomme sinn an och zu engem gewësse Moment op e kritesche Punkt komm sinn, datt mer gesot hunn, okay, mir mussen trotzdeem och eis disponibel halen, fir och Sandsäck zur Verfügung ze stellen, respektiv falls d'Baache géifen iwwerlafen, och eventuell dann do prett sinn, fir ze intervenéieren. Do hate mer ganz fréi och scho moies Récksprooch mat eise Kollege vum CGDIS, déi och notamment eng ganz Rei Sandsäck zur Verfügung haten, falls et, falls se géife gebraucht ginn. An dat sinn der ronn, op zwou Plazen ronn zweemol 600, soudass mer do prett sinn, dass falls en Héichwaasserevenement kënnt, dass mer déi Sandsäck och deene Leit kënnen zur Verfügung stellen, déi se brauchen. Mir hunn d'Sandsäck net d'office erausginn? Dat ass eng Fro, déi ech gestallt krut, dofir wëll ech se hei och eng Kéier eng Kéier erläuteren, well mer elo net wëllen, datt d'Sandsäck do gebraucht ginn, wou se vläicht herno net wierklech, also de Créneau ass deen, mir féieren d'Sandsäck, also de CGDIS féiert d'Sandsäck op d'Plaz, wa wierklech et akut ass, datt eppes op enger Plaz soll geschéien. Dat heescht, d'Sandsäck sollen net, soen ech emol, preventiv moies schonn erausgoen, wa vläicht nach d'Situatioun awer nach iwwerschaubar ass. Voilà, sou dass ech dann och owes mat, mat och mat de Kollege vum CGDIS respektiv och mat eisem Fierschter, deen och disponibel war, och schonn e bëssen d'Baachen ofgefuer war, well déi hu gedréckt, mee si hu sinn Gott sei Dank op engem Niveau bliwwen, wou och keen Héichwaasser vu Baachen provozéiert ginn ass. Wat nach zu de Baachen ze soen ass, dat ass och ganz wichteg, Mir haten ongeféier 3 Woche virun dann dem den Intempérien hate mer laanscht d'Baachen a laanscht d'Flëss och alleguerten ass immens vill geschnidde ginn an och Geröll erausgeholl ginn. Dat ass ëmmer erëm eppes, wat awer och fir Problemer gesuergt huet, dass heiansdo esou war, dass scho laang net méi laanscht d'Baache geschnidde ginn ass an dass dann am Fong Äscht oder soss Sand Passagë blockéiert hunn an dass och doduercher heiansdo och en Héichwaasser entstanen ass. Dat heescht, dat ass eppes, wat ech am Hierscht, am September, Oktober mat eisem Fierschter geschwat hat, deen do de Kontakt hat mat der AGE, wat och vun der AGE iwwerholl ginn ass, datt si eis do d'Baachen am Fong gebotzt hunn. An dat war gutt an dëser Situatioun, well et huet dozou gefouert, datt mer keng esou Stoppen haten, wou eventuell d'Waasser dann iwwergelaf wär, well eppes am Wee gewiescht wär. Voilà. Bon, an der Nuecht ass d'Sauer effektiv geklommen an d'Sauer ass, soe mer an de fréie Moiesstonnen, ass effektiv bis op knapp 4 Meter geklommen. Et ass och dunn esou, datt eis RUBen, souwuel deen an der Rue des Bénédictins wéi och deen op der Gare, an op der aler Gare, an dat ass ganz wichteg ze soen, dat war am Fong en éischten Test elo fir deen neien RUB, deen en place gesat ginn ass, deen och funktionéiert huet, dat heescht, wou mer am Fong elo quasi eng éischte Kéier konnten testen, datt déi nei Installatioun do vun de Pompelen och funktionéiert huet. Voilà, et ass zu kengem weideren Héichwaasser komm, wat och an de Kellere gewiescht wär, mee ech mengen, et war trotzdem sënnvoll, déi preventiv Mesuren ze huelen. Ech mengen, dass mer besser hunn, vläicht d'Pompelen an och d'Maueren eng Kéier méi oft genotzt hu wéi dass mer se eng Kéier ze wéineg notzen an dass dann géif eppes, géif eppes, also géif Waasser a verschidde Kelleren oder wéi och ëmmer lafen. Voilà. Bon, d'Waasser ass dono Gott sei Dank, et ass zwar nach iwwert den Dag stagnéiert, mee et ass awer dunn am Laf vum Dag dono, am Laf vum Owend ass d'Waasser nees zeréckgaangen an d'Baache waren eigentlech no deem Pic, deen et owes hat, sinn déi och du schonn am Laf vum Dag, wou d'Sauer dunn héich war, waren d'Baachen och schonn zeréckgaangen. Voilà, dat e puer Wuert zu deem, wat elo geschitt ass, an vläicht och nach e puer weider Elementer, well ech mengen, de fréiere Schäfferot hat och schonn e puer Iwwerleeungen, wéi mer weider mat Héichwässer ëmginn. Dir wësst, dass mer den RUB, den drëtten RUB rue du Pont, dass dee gebaut gëtt vum SIDEST, déi eis elo an enger Aarbechtssitzung hei just virum Gemengerot och doriwwer geschwat hunn. Dat ass e groussen Invest, insgesamt vu 4,4 Milliounen, déi elo déi nächst Jore solle realiséiert ginn, wou mer am Fong mat deem RUB rue du Pont dann och wierklech ausgestatt sinn als Stad Iechternach, wou mer dann och net méi mussen op eis mobil Pompelen zréckgräifen, well déi mobil Pompelen en place setzen ass awer och ëmmer e relativt grousst Unterfangen. Dat si schwéier Materialien, déi musse stockéiert ginn, och an engem Hangar, dee mer hunn. An dofir ass et gutt, wa mer prett sinn, effektiv mat deenen 3 RUBen si mer dann och, hu mer eis, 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 eis Bannestad dann niewent der Sauer hu mer sou gutt wéi et geet geschützt. Voilà. Do dernieft ass elo am Februar, Mëtt Februar ass eng Reunioun tëschent der Waasserverwaltung an eisem technesche Service mat dem Bureau d'études, dee beoptraagt gouf, fir och e Guide auszeschaffen, fir do weiderzekommen. Do wëlle mer op de Wee goen, dass mer engersäits iwwer eisen Internetsite och Informatiounen un d'Bierger ginn. Dat ass eppes, wat vum Bureau d'études scho preparéiert gëtt, wat heibannen nach muss verschafft ginn. An da wëlle mer effektiv och dee Guide, deen d'lescht Joer am Budget och am Fong decidéiert gouf, dranzesetzen, wëlle mer deen och als Schäfferot ëmsetzen. Voilà. Dat einfach e puer Elementer zu deem, wat elo uganks Januar war, wat mer, mengen ech, einfach, et soll een déi Saachen opschaffen a kucken, wat huet funktionéiert, wéi kënne mer eis virbereeden, och preventiv op weider Héichwaasser, well mir mussen do dermat rechnen, dass mer awer ëmmer nees mussen och op Héichwaasser kënne reagéieren. Voilà. Ginn et dozou Froen oder Bemierkungen aus dem Gemengerot? Carole. Jo, ech mengen op jidde Fall emol e grouse Merci fir d'Kommunikatioun, déi wierklech dës Kéier, mengen ech, ganz gutt bei de Leit ukomm ass an och Är Interventioun als Schäfferot am Gemenge am WhatsApp-Grupp eis Bescheed ze soen, well et ass richteg, wann een d'Responsabilitéit mat hei um Dësch awer och dréit a wann ee Froe gestallt kritt, ass et ëmmer flott natierlech och dann Zäit gläich d'Informatiounen ze hunn. An dofir och Merci, dëse Punkt op den Ordre du jour. Mir begréissen dat an hoffen, dass dat an Zukunft zur Gewunnecht gëtt. Voilà, dat just fir eng Kéier ze soen. Ech mengen, et ass alles gutt gaangen dës Kéier, wéi s de gesot hues, mee et ass en Exercice, deen natierlech ëmmer weider muss ënnerstëtzt ginn. Merci. Merci. Ech hunn e ganz klengt Element vergiess. Mir hunn och zesumme mam Ben, dee sech och ëm d'Kommunikatioun un d'Bierger këmmert, hu mer och relativ fréi, nodeems eng Alerte am Fong national ausgeschwat gouf, hu mer och. gekuckt fir iwwert eise Réseau och eng Kommunikatioun hei zu Iechternach ze maachen. Sou, an do war et wichteg, vue dass et esou eng, et war eng Alerte orange, dat heescht et war net fir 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 Panik ze verbreeden, et war wichteg, dass déi Kommunikatioun seet, Et kann eppes kommen, jidderee soll seng Precautiounen huelen. Mee et war awer wichteg fir ze soen, datt mer trotzdem net elo mat engem Héichwaasser rechnen wéi 2021. Dat heescht, mir mussen natierlech och selwer bei de Kommunikatiounen oppassen, wéi mer se no baussen droen, fir datt do och net eng onnéideg Panik entsteet, déi an dësem Fall net net néideg war. Mee ech, dat hu mer eben och probéiert an der Kommunikatioun, déi un d'Bierger gaangen ass, erauszeginn. Voilà. Gutt, Carole, jo. Kommunikatioun just, dat war iwwer den Internetsite an och iwwer d'App, oder wéi? An iwwer d'App? Just fir ze froen, datt d'Leit et dobausse wëssen, well, jo, also et ass op jidde Fall bei de Leit ukomm, dat ass scho mol ganz wichteg. Mee ech mengen, et war souguer iwwer d'App, he? Jo. Ok, gutt. Wann zu dësem Punkt keng weider Froe sinn, da géif ech proposéieren, dass mer op de véierte Punkt vum Ordre du jour iwwerginn. Dat ass d'Approbatioun vun eisem neie Bautereglement, wou ech géif proposéieren, dass mer eng kleng Presentatioun maachen. Dat heescht, Mir maachen, mir maachen d'Leinwand elo kuerz erof fir déi, déi an der, an der Këscht sëtzen, déi mussen de Cover anzéien. Jo. Gutt, ech géif dem Nora, géif dem Nora Hansen d'Wuert ginn, fir eis e puer Erklärungen zu dem neie Bautereglement ze ginn, wat uschléisst un den neie PAG, dee säit ugangs Juli a Kraaft ass. Wat wichteg dobäi ze soen ass, et ass vun dem Ministère de l'Intérieur u sech eng e Basisdokument do gewiescht, mat deem ee schaffe kann, wou mir och an dem Bautereglement, wat d'lescht, déi lescht Joren en place war, probéiert haten, eis domadder ze beschäftegen, wou mer awer ganz, ganz vill Schwieregkeeten haten, fir dat technesch wierklech nozevollzéien. Et ass e ganz, ganz, wéi gesot, technescht Dokument an dowéinster hunn ech och léiwer, datt eis Techniker et erklären, wéi datt ech eppes, eppes Falsches soen. Mee wa politesch Froen dozou sinn, da si mer natierlech disponibel, fir déi ze beäntwerten. Voilà, Nora. Ok, merci. Jo, ech wollt elo eng Kéier eist Règlement sur les bâtisses, les voies publiques et les sites erklären oder kuerz virstellen. Ech wollt awer och elo net ze vill am Detail goen, well et ebe ganz vill technesch lasteg ass. An ech wollt eng Kéier de groben Kapiteliwwersiicht maachen a wat do grob d'Idee hannendrun ass. Wéi elo scho gesot gouf, ass jo eise PAG an de PAP Quartier existant dëst Joer a Kraaft gaangen. An de PAG an de PAP mécht u sech den urbanistesche Kader, dat heescht alles wat Recullen an Héichten a sou weider ze dinn huet. A mam Règlement sur les bâtisses gi mer do méi an d'Sécuritéit, d'Salubritéit an d'Durabilitéit an, fir de Bierger domadder ze schützen. An d'Reglement ass och laut dem Aménagementgesetz d'Pflicht fir all Gemeng dat a Kraaft ze setzen. Wéi elo grad scho gesot gouf, hu mir eis op d'Règlement type sur les bâtisses, nennen ech elo ëmmer, Baséiert. Dat heescht, do gouf et einfach schonn een Dokument vum Ministère de l'Intérieur, wou mir domadder geschafft hunn. An enger éischter Phas hu mer zesumme mam Chantal Zeien, Urbanistebüro, dat zesummen ausgeschafft. Dat war haaptsächlech d'Véronique, wat do mat gehollef huet. Dat war dann déi éischt Versioun, déi mer haten. A fir do bësse virunzekommen, hu mir dunn zu zwee weider dru geschafft an alles zesummegefaasst, fir mol een éischt Dokument ze hunn. Dat éischt Dokument huet och relativ vill Säiten, dat sënn der 7 Stéck. An et ass een Dokument, wat lieweg ass. Dat heescht, ech sënn der Meenung, oder mir sënn der Meenung, dass dat nach oft muss ugepasst ginn, well eben och vill Artikelen dobäi sinn, wou mir elo nach net déi Erfahrungswäerter hunn a mer elo musse kucken, wéi d'Leit dat ëmgesat kréien a wou mir dann och mat deenen am Austausch musse sënn, fir ze kucken, wéi mer dat hikréien. Dann hunn ech hei eng kleng Iwwersiicht mat deenen Haaptkapitelen. Dat sënn der insgesamt 6 Stéck. Dat éischt Kapitel bezitt sech, Domaine public et abords, haaptsächlech op den öffentleche Raum. Dann gi mer an de private Beräich mat Domaine privé. Mir hunn e ganz kuerzt Kapitel, dat ass d'Kapitel 3 mat Accessibilité pour les personnes à mobilité réduite. Dann hu mer d'L'aménagement des chantiers. Dann enke kuerz d'Procédure fir d'Baugenehmegung, déi bësse geännert huet dës Kéier, a ganz zum Schluss d'Démolition des constructions menaçant ruine. Alles, wat mam öffentleche Beräich ze dinn huet, dat sënn eben insgesamt 6 Kapitelen. Muss ech enke kucken, genau. Do së mer enke bei de Voies publiques, dat ass haaptsächlech alles, wat mat Aménagementer ze dinn huet oder Stroossen. Do schwätze mer dovunner, dass d'Stroosse PMR-gerecht sinn, also Personnes à mobilité réduite mussen se konform sinn. Do bezéie mer eis dann ëmmer op dat nationaalt Gesetz. Et sinn awer och Saachen dran, dass mer soen, de Vëloswee muss zwee Meter breet sinn oder d'Mobilier urbain, déi musse gutt gekennzeechent sinn oder déi mussen eng gewëssen Héicht hunn, dass d'Leit sech all kënnen drop setzen. Da si mer scho beim Stationnement. Do steet u sech an deem Kapitel och net vill dran. Dat war och am Règlement type sou. Do steet einfach dran, dass genuch Stellplaze fir Vëloen mussen do sinn, haaptsächlech och bei den administrative Gebaier oder bei den öffentleche Gebaier, dass d'Leit sech do kënnen mam Vëlo histellen. Dann Accès et abord du domaine public. An deem Kapitel gung et bëssen drëms, wéi d'Leit an hir Garagë kommen. Do si ganz vill Ugaben, wéi Pente musse se vun der Garage, wéi vill Prozent déi duerfen hunn, wéi ee Radius se hunn fir beim Abéien an esou eenzel Saachen. Da si mer scho beim Support publicitaire. Do geet et haaptsächlech ëm d'Reklammen, déi am ëffentleche Beräich gemaach ginn. Do ass dann och ee Beispill einfach elo mam Bild, wéi héich mussen déi do sënn, jee nodeems wéi wäit se vun der Strooss wech se, fir datt d'Leit sech eben dorun net stoussen. Mir hunn awer och do op eist Reglement, wat mir schonn intern hunn, iwwer Publicitéiten ee Verweis drop gemaach, dass d'Leit sech dorunner musse riichten an eben nach déi zousätzlech Ugaben, déi dobäi sinn. Dann Saillen ass alles, wat ebe sou Vorspréng an, jo genau, sou Vorsprünge sënn. Dat kënnen Trape sënn, dat kënnen och Garde-corps, nee, dat sënn och Jo, esou Virspréng wéi eng Marquise oder esou, wou och da rëm festgeluecht gëtt mat den Héichten, wéi dat alles soll sinn. Bon, dann hu mer nach zum Schluss d'Derogatioun. Derogatioun brauche mer relativ oft, well et awer ëmmer relativ schwéier ass, bei verschiddene Fäll do duerchzekommen. Dat heescht, där ginn et relativ oft. Da komme mer scho bei den Domaine privé. Dat sinn der erëm 5 Kapitelen. Cité à bord, muss ech elo nach eng Kéier kucken. Jo, hei geet et haaptsächlech drëm, wou generell d'Bauterraine kënne sënn an dass dës un Infrastrukture mussen ugeschloss sënn, fir als Bauterrain kënnen klassifizéiert ze sinn. Do sënn eben dann och sou Virgaben dobäi, dass ee Bauterrain net duerf iwwer Kanal leien, dat muss schonn ronderëm gebaut ginn. Wat och do e bëssen erkläert gëtt, wéi Terrassementsaarbechte musse gemaach ginn, wéi enge Wenkelen een duerf terrasséieren, dat awer just als Ugab. Natierlech mussen do, jee nodeem wéi ee Projet et ass, och ee. Rapport de sol gemaach ginn an dat kann net einfach esou gemaach ginn. An hei sinn och nach esou Dimensioune vu Clôturen am Grenzberäich ze fannen. Dann hu mer d'Stationnement an eisem PAP-Quartier, an eisem PAG an an eisem PAP-Quartier existant ass u sech ze fanne wivill Plazen een als Maison unifamiliale oder als Appartement muss virgesi ginn. An eisem Règlement sur les bâtisses ass dann eben éischter ze fanne wéi eng Dimensiounen dann déi Parkinger a Parkplaze mussen hunn. Hei dann einfach ee Beispill, je nodeems wéi dann d'Parkplazen opgestallt ginn, ob se da lo vertikal sinn oder verschidden Neigungen hunn, mussen déi aner Dimensiounen hunn. Do ass dann och ze erkennen, dass ëmmer eng Bande de circulation muss virgesi ginn an déi hunn dann och, wéi an deem éischte Beispill, mussen déi da 6 Meter hunn an an den anere Beispiller entweder tëschent 3,5 a 4,5 Meter. Do ass dann och natierlech opzepassen, wann da Pottoen an Déifgaragë sënn, mussen do erëm Parkplazen aner Dimensiounen hunn. Dann hu mer do och am drëtte Kapitel, do geet et dann éischter ëm d'Wunnqualitéit vun de Wunnengen. Hei hu mer dann e puer méi Beispiller. Hei op deem éischte Bild ass dann d'Lichte Höhe ze gesinn. Dat heescht, dat ass d'Héicht vu Buedemopbau bis Plaffang. Déi muss dann méi grou, méi héich sinn wéi 2,55 Meter. Am Commerce-Beräich muss déi méi héich sinn wéi 3 Meter. Dono hat ech, jo, wann dat ok ass. Dann kënnt do och, dass all Wunnberäich muss mindestens eng Méiglechkeet hu rauszekucken am Horizontalen an dat muss dann och eng Vue hu vu 5 Meter mindestens. Dann ginn et eben och nach sou Virgaben, dass am bei der Limite vun zwou Wunnenge muss mindestens 6 Zentimeter d'Vue getrennt ginn, sief et duerch ee Wandeck oder eben duerch duerch soss eng Constructioun. Dann zu den Trape ginn et och nach ëmmer verschidde Saachen, dass d'Breete festgeluecht ginn, dass no vivill Träppleke muss ee Podest virgesi ginn, wéi grouss muss dat Podest sinn, ouni elo am Detail do drop ze goen. Dann am Kapitel 4 ass dann Habilité des logements. Do maache mer am Ufank eng Kéier eng kuerz Definitiounen, Beschreiwung, wat da elo ee Logement intégré ass, wat eng Maison unifamiliale ass a wat ee Studio ass. An dono kënnt do ee klengen Tableau fir ze definéieren, wéi grouss verschidde Piècë musse sënn. Do hu mer eis och ganz op d'Règlement sur les bâtisses baséiert, well do mer och keng Erfahrungswäerter hunn. Do ginn et einfach sou Virgaben, dass zum Beispill déi éischt Kummer bei engem Appartement vun enger Kummer zum Beispill muss 15 Meter carré hunn an ab zwou Kummere muss déi nächst Kummer dann ëmmer 10 Meter carré hunn. Do hu mer dann och d'Mindestfläche vun deenen eenzelnen Appartementer oder Logements intégrés, déi esou eppes muss noweise kënnen. Jo, an do soss war do nach Kapitel 5, Prescription des préventions incendie. Do gëtt haaptsächlech beschriwwen, datt d'Leit sech mussen un d'ITM halen, un d'Prescriptiounen vun der CGDIS, datt d'Stabilitéit muss gi sinn, datt F30 droend Mauere mussen hunn a bëssen an deem Sënn. Dann hu mer d'Accessibilité pour les personnes à mobilité réduite. Do hu mir eis ganz kuerz gehalen. Do hu mir einfach de Verweis op d'national Gesetz gemaach, well am Règlement type war e bësse Contrainte oder et war net genau wéi d'Gesetz. Déi hu sech e bësse widdersprach. A fir do d'Feelerquell einfach erauszehuelen, hu mer einfach gesot, mir bezéien eis ganz op d'Gesetz an dann hunn d'Leit eng richteg Basis. L'aménagement des chantiers, do geet et haaptsächlech drëm, wéi muss ee Chantier ofgeséchert sinn. Si mussen Herasse virgesinn, si musse gutt beliichtbar sënn, si mussen natierlech och de Prescriptioune vun ITM a CGDIS befollegen, d'Waasser muss evakuéiert ginn, bëssen an deem Sënn, wou do alles erkläert gëtt. Dann d'Procédure pour la délivrance des autorisations de construire, dat ass bëssen nei. Aktuell hate mer ëmmer just ee Formulaire Demande d'autorisation de construire. Dat war fir all Objet nämmlecht, sief et een Abri de jardin wéi eng Maison unifamiliale war den Demande genau déi nämmlecht, wéi och d'Piècen u sech, déi ëmmer déi nämmlecht geweecht wieren, déi een hätt misst areechen. wat fir eis net ganz logesch war oder och net effizient. Doduerch hu mir d'Autorisatioun e bëssen opgedeelt, esou an deem Sënn, wéi mir heibanne schaffen. Dat heescht, mir hu lo insgesamt 5 verschidde Kaderen. Dat heescht, eng Kéier d'Autorisation de construire, déi nach ëmmer fir grouss Objete sënn, Autorisation pour travaux de moindre envergure, dat ass alles, wat Abri jardin oder Piscine oder esou Klengegkeete sënn, Autorisation de lotissement des parcelles, dat hu mer haut och nach ëmmer esou, dat ass e Morcellement. Accord de principe préalable, dat hu mer ëmmer erëm, dass d'Leit bei eis als éischt nofroen, ob dat esou méiglech ass. An do si mir ganz vill an Austausch mat de Leit, ier si iwwerhaapt eng Autorisatioun eraginn. An dann Déclaration des travaux, dat ass haaptsächlech kleng Aarbechten, wou Drëtter net beaflosst sinn dovunner. Wann een zum Beispill eng kleng Renovatiounsaarbecht mécht vun engem Buedzëmmer, dat huet jo Drëtter elo net onbedéngt een Afloss op déi an do kënnen si dann eng Déclaration des travaux erareechen, dass mir awer Bescheed wëssen. Den Ënnerscheed zwëschen deene verschiddenen Autorisatiounen ass u sech grondsätzlech just e klengen e Formulaire, deen ännert an d'Leit musse manner Dokumenter erareechen. Dat heescht, Wann een en neie Familljenhaus baut, muss ee Pläng an engem bestëmmte Maasstap areechen, Coupen a Fassadenusichten. A bei engem Abri de jardin brauche mer dat iwwerhaapt net. Do musse mer just wëssen, wou steet den Abri jardin, vläicht nach eng kleng Héicht an dat war et. Dat heescht, dat ass fir d'Leit och méi angenehm, fir do alles eranzereechen. An dann ganz zum Schluss d'Démolition des constructions menaçant en ruine. Dat ass nach eng Kéier, geet haaptsächlech ëm d'Sécherheet vun de Leit, wou een dann Ugabe kann ufuerderen, wou d'Leit musse verschidde Saachen ofrappen, well et einfach d'Sécherheet net méi garantéiert vun drëtte Leit. Genau. Wou ass dat Ganzt ze fannen? Wa mir dat elo, wann dat elo a Kraaft trëtt, setze mir dat op den Internetsite ënnert dem Urbanisme, wou mir dann een nächste Punkt dobäi setzen, wou d'Reglement dann ze fannen ass. De ganze Site wäert vläicht nach eng Kéier iwwerschafft ginn, mee et wäert ëmmer am Beräich Urbanisme sinn, wou d'Leit dat da kënne fannen a eroflueden, fir sech ze informéieren. A souwisou, wann d'Leit sech bei eis mellen, hëllefe mir hinnen och ëmmer dobäi, fir d'Autorisatioun eranzereechen. Dann war dat et vu mir. Merci fir d'Nolauschteren. A wann nach Froe sinn, kënnt Der déi gär stellen. Bon, ech géif villmools Merci soen, Nora, awer Merci och dem Véronique, déi hei un där Preparatioun vun deem Règlement sur les bâtisses geschafft hunn. Dat war vill Aarbecht. Dat ass elo hei an 10 Minutte kuerz a knapp a op eng ganz flott Aart a Weis erkläert. Dat war awer, dat war awer vill Aarbecht op der Basis vun dem Règlement type, dat alles individuell duerchzegoen. Vläicht ee Punkt vu mir erausgehuewen, dat ass dee fënnefte Punkt iwwert d'Prozeduren, wou mer da bis elo eng eenzeg, en eenzege Formulaire hate fir déi Autorisatiounen. Do geet et och mat deem heiten Reglement, mat deem heite Reglement elo drëms, fir awer och eng Vereinfachung fir de Bierger do ze bréngen a vläicht och doduerch, datt ee, datt et kloer ass, fir déi doten Autorisatioun oder fir déi doten Déclaration de travaux brauch een nëmmen dat doten Dokument oder nëmmen dat doten Dokument, wat da villäicht och eise Leit heibannen et e bësse méi einfach mécht, well da mussen d'Leit net onbedéngt ëmmer och nofroen, wat se da elo brauchen, fir dat eent oder déi déi eng oder aner Aarbecht ze maachen. Dat heescht, do schwätze mer a mengen Ae vun enger Vereinfachung, vun enger Simplification administrative, déi och am Sënn ass natierlech vun de Bierger, awer och vun der vun der Verwaltung, fir d'Dossieren ze traitéieren. An dann nach e leschte Punkt, ech mengen, d'Nora huet et kloer gesot, Et, dat doten ass elo fir eis kee Reglement, wat vun haut un a Stee gemeesselt ass fir déi nächst 50 Joer. Et soll e liewegt Dokument sinn, wat mer och ganz gären och punktuell an der Bautekommissioun sollen diskutéieren, well ech mengen, et ass punktuell, wou et Sënn mécht an net in globo, well et ass ze komplizéiert, fir et Punkt fir Punkt duerchzehuelen an enger Bautekommissioun. Dat hu mer an der leschter Legislatur festgestallt, dass dat einfach näischt ass, fir ganz als Dokument an der Bautekommissioun duerchzehuelen. Mee ech mengen, dass et trotzdem interessant ass, an ech denken do zum Beispill un erneierbar Energien, fir och punktuell, wat elo Wärmepompelen, fir do eng Kéier vläicht och dat eng Kéier mat an d'Bautekommissioun ze huelen, fir ze kucken, wéi wëlle mer eis do opstelle fir d'Zukunft, déi Produiten, déi evoluéieren, och wat de Kaméidi zum Beispill dovunner ugeet, an dass ee sech do eng Kéier och da punktuell Avisen hëlt iwwer verschidde Punkten, wéi mer och einfach, wat eis Regele vun dem, vun dem Bau, wat d'Bauten ugeet, déi mer eis an Zukunft och weider wëlle ginn. Voilà. Merci Iech zwee an ech géif elo d'Ronn opmaache fir Froen. Christophe. Merci. Effektiv, d'Presentatioun, déi war kuerz a knapp, awer ganz gutt, soudatt een derduerch komm ass. Merci dofir, et war eng ganz gutt Presentatioun. A Carole, du hues am Fong elo schonn dat virwechgeholl, wat ech am Fong wollt froen, mee ech mengen, do si mer eis dann, schéngt mer, mengen ech, alleguerten eens, well mer effektiv an der Bautekommissioun elo net natierlech nach net d'Detail konnte kucken dervun, och den Avis net gefrot ginn ass, wat ech awer elo net schlëmm fannen, well ech ginn der am Fong Recht an deem Sënn, datt ee seet, fir dat ganzt Dokument ze kréien an ze soen, mir waarden doduerch bis et duerch d'Bautekommissioun ass, dat ass ze vill an dat ass och, mengen ech, dat hei fannen ech eng gutt Approche fir ze soen, an esou ass et just fir ze froen, ob ech dech richteg verstinn, datt mer soen, okay, dat hei Dokument hu mer elo mol, da ass d'Aarbecht geleescht ginn a lo op Basis dovunner kann och zum Beispill eng Bautekommissioun sech punktuell vläicht saiséieren, seng Propositioun eraginn, datt mer dat nach kënnen upassen au fur et à mesure, och wéi s du soos, zum Beispill Wärmepompelen, esou Saachen. Ech mengen, dat ass e ganz, ganz wichtegt Element. Nee, dat ass dann e wichtege Punkt gewiescht. An dat hëlt dat och virwech, well wier et elo gewiescht, datt mer soen, dat doten ass elo, voilà, fir 50 Joer dat hei a soss keent. Et ginn eng puer Detailfroen. Ech, d'Carole wäert nach bëssen op dat eent oder anert agoen, mee mir ginn da elo net am Detail op all Fro a, well dat kann ee jo da wahrscheinlech nach duerch d'Bautekommissioun iwwert déi nächst Zäit regeln. Zum Beispill eng Fro, déi ech hat, dat ass, datt mer gesot hunn, d'Hauteur an den Zëmmeren zwee Meter 55. Ech hu gemengt, dat wär soss ëmmer zwee Meter 50 gewiescht. Dat ass eng, eng technesch Detailfro, musse mer jo net hei elo klären, mee just ze soen, ech mengen, dat sinn da vläicht Saachen, déi ee kann an enger Bautekommissioun als Kommentarer drop ginn an da vläicht, wa mir einfach soen, der Bautekommissioun vis-à-vis, datt mer oppe si fir déi Saachen eng Kéier mat eranzehuelen, dat wär, dat wär super. Mee esou hunn ech dat och verstan. Also Merci op alle Fall. Jo, just ganz kuerz. Ech mengen, ech ginn elo hei net op all eenzelen Detail an. Dat ass hei elo net gewollt gewiescht a géif och de Kader sprengen. A mir riskéiere vläicht domat, Klimaschutz de Bierger e bëssen ze nerven, wéi een hautzedaags seet. Mä wéi gesot, an deem Sënn, du hues et scho ganz gutt erkläert. Mir haten eis e bësse Suerge gemaach, wéi mer de Punkt um Ordre du jour gesinn hunn. Do hunn ech mer wierklech geduecht, dat do ka jo elo net sinn. Mir haten déi zwou Reuniounen schonn an der leschter Legislaturperiod, dat hate mir zwee ugeleiert an der Bautekommissioun, haten eis do Zäit geholl an et war immens schwéierfälleg. Do war d'Véronique, mengen ech, schonn dobäi, deemools nach iwwer Zoom, ne. Dat war bal eng Saach vun der Onméiglechkeet. Do war mer, war zréckbehale ginn, dass de Service technique dat Dokument ausschafft, sech un un deen dat Document type gehalen huet. Dat ass jo geschitt. Dofir e grouse Merci Iech zwee, an de Joël war jo do och am Ufank nach mat dobäi. Mee dat war guer net an der Optik natierlech, dass dat direkt an de Gemengerot kënnt. Deemools war gesot ginn, et kënnt zréck an d'Bautekommissioun. Du hues dat elo erkläert. Ech verstinn dat och. Wat eis do berouegt, ass natierlech, dass de sees, dass et ëmmer kann ugepasst ginn. Dat ass, mengen ech, ganz wichteg. Just do fir d'Versteesdemech, muss dat dann och all Kéiers nei gestëmmt ginn? All Kéiers, wann eng Ännerung ass, dann okay. Dat esouwäit zur Bautekommissioun, zu deem techneschen Deel. Dann wär vläicht och nach op dësem Plaz awer eng Kéier ze erhiewen, dass Dezember, mir waren am Dezember, Ben, ware mer op där Konferenz mam Klimateam, Klima an Naturpakt duerchstarten, wou ganz kloer awer gesot ginn ass, fir méiglech, dat méiglech ze maachen, dat Duerchstarten, dass wierklech d'Bautereglementer sollen homogen sinn duerch d'Land. Do ass et haaptsächlech natierlech ëm d'Energietransitioun an d'Pompes à chaleur gaangen. Dat Dokument ass nach net agefloss hei an deem. Mir hunn en Exercice gemaach. Mir hunn déi zwee Dokumenter niewentenee geluecht, déi Circulaire, déi do erauskomm ass. An dat wär niewent der Bautekommissioun vläicht esouguer en Avis am Klimateam wär vläicht interessant. Ben, ech weess net, wat s de dovunner häls, mee well dat jo dann och an deem Kader op jidde Fall kéint vläicht verschidde Suggestioune kommen, och vun eisem Klimaberoder a par rapport zum Klima an Naturpakt. Dat vun eiser Säit op jidde Fall do déi Demande. Voilà, well. Wéi mer eis virbereet hunn, war eis Argumentatioun eigentlech fir ze soen, dass dat Bautereglement e bësse wéi e Budget natierlech eppes ass, wat Iechternach zukunftsweisend, wou mer wëllen higoen. An da muss et natierlech och seriö ausgeschafft ginn mat deene verschiddene Kommissiounen, esou wéi dat dann och vun Iech elo erkläert war a gutt erkläert ginn ass. An dofir nach eng Kéier Merci natierlech fir fir Är Aarbecht an och fir et dann an déi jeeweileg Kommissiounen, esouwuel d'Bautekommissioun wéi dann och vläicht d'Klimateam, wann dat gewollt ass, ze ginn. Merci. Just vläicht ganz kuerz, ech weess den Datum elo net, mee et ass am Kader vum Naturpark Mëllerdall ass elo eng Informatiounsversammlung virgesinn, grad iwwer d'Pompes à chaleuren, wou ech den Datum awer elo net zeréckfannen. Déi ass awer elo deemnächst, déi iergendwann am Februar ass. Natierlech, natierlech. Dat ass eng Circulaire, déi, mengen ech, zesumme vum Innenministère, vun der Klima-Agence, ne, déi war jo zesummen aus Ëmwelt, Klima a Biodiversitéit ausgeschafft gi war a wou wierklech schonn Propositions de texte waren. Dat ass déi Circulaire, ech hunn d'Nummer elo, ech hat se eng Kéier hei elo erausgedréckt, mee bon, dat ass eben dat, also normalerweis, dass do dru geschafft gëtt. Merci. Ricardo. Jo, also ech schléisse mech deenen, deene Mercien un. Ech denken, dass doten immens vill gehollef huet. An dat doten, ech weess net, ob deen d'Presentatioun iergendswéi an enger Form och an der, an der Kommunikatioun kéint no bausse setzen. Ech weess net, wéi dat méiglech wier, mä et misst ee kucken, a wéi enger Form verschidden Kapitelen einfach besser versti ginn, well dat ass Et ass e extreme komplexen Exercice, mee et huet huet wierklech vill, vill, vill gehollef an dofir och e grousse Merci. Mee och ze kucken, okay, wat, wéi kommunizéiert een esou eng komplex Matière no baussen? Vläicht misst een da kucken, ech vläicht net PowerPoint ouni Explikatiounen, mee ech, et gi vläicht och Modellen, déi ee da kann, kann ofdenken, esou wéi een, wéi kapitelweis méi un d'Saach ugeet. Du hues d'Saach vun der Kommunikatioun ugeschwat. Ech fannen dat immens wichteg, dass et éischtens méi einfach gëtt mat, mat de Formulairen, déi een dann fir de Bierger opsetzt, well et ass eeben net einfach fir ze wëssen, wéi eng Dokumenter brauch ech elo. Et ass, et ass wierklech net einfach an da gitt ëmmer belaascht, och als Beamten ze soen, okay, ech hu lo eppes geschéckt, mee ass et elo komplett? A meeschtens ass et net komplett an da gitt Dir, dann hëlt dat esou e Ratteschwanz, deen, deen, deen immens komplizéiert ass, och, och fir ze, fir ze geréieren an am Kontakt ze sinn, muss een iwwer Telefon Saachen erklären, vläicht guer net einfach sinn. An dofir ass, mengen ech, immens wichteg op dee Punkt opzegoen. Awer parallel dozou misst een vläicht och do kucken, well mir hate fir verschidde Momenter eben eng chronesch ënnerbesate Service an dofir si verschidden Demanden eben no hanne gerutscht, datt ee vläicht an der Kommunikatioun, an deenen een déi ass, da seet, hei Är Demande ass elo emol dran, mee dat dauert plus minus esou vill Wochen. Dat erlaabt, mengen ech, Iech och manner ze belaaschten, well d'Leit mengen dann direkt no enger Woch, mir misst d'Autorisatioun ënnerschriwwe ginn vun der Buergermeeschtesch an dat ass eben net esou. Eng Demande muss rakommen, muss analyséiert ginn, traitéiert ginn, muss ofgeschwat ginn, dat dauert eben seng Zäit. A wann dann vill Demanden sinn, déi vill komplex oder Komplexitéit mat sech bréngen, ass vläicht interessant oder wichteg eng Kéier ze soen, hei Är Demande ass elo no zwee Méint dobannen an da musse mer no zwee Méint vläicht äntweren, awer dass een esou eng eng Richtlinn ginn, dass een ongeféier weess, wéini wéini d'Demande traitéiert gëtt. Dat wär vläicht och en Hiweis, mee dat ass wahrscheinlech dat, wat s de och wëlls viséieren, andeems de sees, d'Kommunikatioun geet an an deenen zwee Richtungen. Also d'Suerge goufe vun eise Memberen och och ervirgehuewen, firwat d'Kommissioun net aberuff war. Mir wollten am Fong eis eis am Ufank enthalen, well mer gesot hunn, okay, Esou e wichtegen Dokument ouni d'Kommissioun ass vläicht schwiereg, mee wann s de sees, du wëlls se méi punktuell abannen, da fannen ech dat och e gudde Wee. Awer eng Kommissioun ass net just do, fir en Avis ze ginn. Ech denken, mir hätten och kéinte elo genau dat nämmlecht hinne weisen. Si géifen dat och, mengen ech, och esou verstoen. Awer ech verstinn, datt een dann en anere Wee wëll goen. Awer dann da si mer gespaant, wéi se dann agebonne ginn. Op jidde Fall kann ech hinnen dee Feedback ginn. Merci. Vläicht eng kuerz Reaktioun, bon dat zweet hunn ech jo schonn am Fong d'Erklärunge ginn, mee bei der Effizienz elo vun de Behandlunge vun den Dossieren hu mir als als neie Schäfferot och schonn eng eng wichteg Décisioun geholl, nämlech datt mer u sech dem Service, deen d'Autorisatioune geréiert, och en neien en neien informateschen Tool am Fong accordéiert hunn, deen u sech zu enger méi effizienter Beaarbechtung vun den Autorisatiounsdemandë féiere wäert. Si hunn elo iwwert déi lescht zwee, dräi Méint hu se dru geschafft, fir dee System en place ze setzen. Dat brauch e bësse Viraarbecht. Do geet et haaptsächlech drëms, datt een Dat einfachste Beispill ass dat, dass een net d'Adresse muss fënnef oder sechsmol aginn, mee dass een am Fong eng Kéier eppes agëtt an dass dann déi Donnéeën op dem ganze Programm permanent lafen, soudass am Fong dann do och manner Aarbecht intern, an dass et och, mir schwätzen do och awer vun Digitaliséierung och, déi déi awer vläicht nach net op, nach net 100% optimal ass, awer déi awer op alle Fall domat duerch deen dote System weidergefouert gëtt, well net méi weider muss mat, soen ech mol, Basis-Excel-Sheeten geschafft ginn, mee awer an engem Programm ka geschafft ginn, deen extra dofir do ass, fir Autorisatiounen ze traitéieren. An ech mengen, dass mer do och der enger Demande vun dem Service technique entgéintkomm sinn, fir déi Demande d'autorisationen ze traitéieren. Ech. Ech géif elo net onbedéngt higoen an en Délai drasetzen, innerhalb vun deem mer et fäerdeg bréngen, fir eng Demande ze traitéieren. Et kënnen ëmmer mol dertëschent och Urgencen ufalen. An ech mengen, dass et schwéier ass, e ganz kloert Engagement ze ginn, innerhalb vu wéi enger Zäit een eng Demande traitéiere kann. Ech mengen awer, dass mer eis kënnen, wéi mat deem Programm, Outile ginn, fir villäicht méi séier kënne virunzekommen. An dass mer natierlech en A mussen drop halen, dass mer genuch Leit heibannen hunn, déi och Autorisatiounsdemanden kënnen traitéieren. Mee op alle Fall mat deem Tool, deen de Service technique zur Verfügung huet, mengen ech, dass mer do schonn e Schrëtt gemaach hunn, och am Sënn vun der vun der Beaarbechtung vun deenen Autorisatiounsdemanden. Christophe. Merci. Jo, mä effektiv, dat ass nämlech e Punkt, op deen ech nach wollt agoen, wou ech nach dru geduecht hunn. Mee dat geet an déi do Richtung, well ech mengen, d'Effikassitéit, an dat ass richteg, Ricardo, wat s du soss, oft baussen ass et, et huet ee keng Reaktioun op Demande, mengt een, dat wär, et wär einfach e Feeler bei de Beamten. Mir gesäin einfach net d'Quantitéit un, un Dossieren, déi dobanne sinn, d'Prozeduren hannendru, wat zum Deel schwéierfälleg ass, an dat si jo och net déi einfachst Texter. Et ass jo och eng awer eng komplizéiert Matière a wou eng Autorisatioun schonn eng Autorisatioun hunn oder net hunn, ass jo net eppes, wat einfach esou liichtfälteg vun der Hand geet. An dowéinst mengen ech, wäert dat dote jo wahrscheinlech op der enger Säit de Leit hei an der Gemeng immens hëllefen, awer och de Leit dobaussen, well d'Effikassitéit ass awer dat, wat grad am Bausecteur an iwwerall vun enormer Wichtegkeet ass, well, voilà, och op d'Präisser, op alles huet et eng Importenz. An do wollt ech froen, Wéi gi mer vir? Ech hunn dat elo net am, hei am Reglement gesinn, oder ob mer do generell eng Praxis hunn, fir déi, grad déi kleng Demanden, wou mer elo gesinn hunn, eng Marquisen hei an do, hu mer do eppes, datt mer e bësse soen, no engem gewëssen Silence administratif ass et accordéiert, wat mir eis selwer als Gemeng ginn, oder Ass et do awer, bleiwe mer drop, datt s de muss eng, eng Autorisatioun hunn oder e schrëftlechen, eng, eng Äntwert hunn? Well dat wär vläicht an deem Sënn eppes fir ze soen, okay, doduerch giff een eng gewësse Vereinfachung, administrativ Vereinfachung kréien. Et ass natierlech op der aner Säit de Risiko, datt een einfach doduerch, datt een eng Demande vergësst, herno eng Autorisatioun ginn huet. Nora, korrigéiert mech, wann ech eppes Falsches soen, mee dat ass u sech een Deel vun deem neie Bautereglement, wat elo agefouert soll ginn. Dat heescht, et ass de Punkt 5 gewiescht, vun dem, deen d'Nora vun de Prozeduren ugeschwat huet, wou u sech elo deen Distinguo gemaach gëtt tëschent enger Bautegeneemegung, déi s de frees fir en Haus, an dann enger Bautegeneemegung, déi s de frees fir en Abri de jardin oder fir eng Piscine oder fir soss eppes, wat s de elo zum Beispill an däi Gaart stells, dass am Fong, genau, du brauchs net méi déi selwecht, also du hues net am Fong de Formulaire, wou dann alles dropsteet, wou s de net genau weess, wat s de muss eraginn, mee du hues eigentlech doduerjer, dass mer soen, dass eng Autorisation de construire de moindre envergure, eng Autorisation de moindre envergure muss de och manner Opwand erbréngen, fir am Fong deng Autorisatioun ze froen. Soudass ech eigentlech der Meenung sinn, dass doduerjer, dass mer och déi Prozedur hunn fir kleng Bauten, dass dat och eppes ass, wat dann och méi séier kann ofgewéckelt ginn a wat jo dann och vun der Beaarbechtung heibannen net esou komplex ass, vun der Technicitéit hier, fir et kënnen dann ze autoriséieren oder fir ze äntwerten, well dat kënnt trotzdem och bei klenge Saache vir, dass vläicht e Problem am Dossier ass, fir dann eng Äntwert ze ginn, dass nach iergendwéi eppes misst ugepasst ginn. Jo. A mir hu mëttlerweil dann och d'Déclaration de travaux. Dat ass eppes, wat mer bis elo nach ni haten, wou mer eis och elo e bëssen inspiréiert hunn, wou mer awer elo e bësse mussen oppassen, well mer ebe vill Gebaier hunn, déi vu Cité Monument oder einfach am Secteur C, dass se geschützt sinn. Do dra leien. Do froe mer da vläicht awer zwou Saachen nach méi, dass een Avis vun INPA muss do sinn. Awer soss falen do Saachen ëmmer drënner, wou een eppes baut, wat rëm nämmlecht wéi virdrun ass, oder eebe sou kleng Renovatiounen, wou keen un eng droend Struktur geet. An do ass et da just ee Bréif oder ee Schreiwens, wat dann zréckgeet, wou mir si, jo, wou mer Merci soen, dass se eis informéiert hunn. Mee si sollen eis do awer och gäre Bescheed soen. Dat geet jo am Fong an genau déi do Richtung vun der Simplificatioun, méi séier kënnen effikass ze traitéieren. An ech mengen, dat ass au bénéfice vun hei a vun de Leit. Mee dann, voilà. Jo, just fir do eng Kéier ze complétéieren, dat war eben och déi Circulaire, wou ech virdrun ugeschwat hu, wou och dann dee Moment Klengegkeeten, alles wat Energietransitioun ass, do fält dat och drënner. Dat muss duerchdiskutéiert ginn, dat muss ee wëllen, ne? Also dat ass eben déi Recommandatioun an dofir virdrun eben déi Remarque. Just fir fäerdeg eng Kéier ze soen, wéi elo grad de Ricardo gesot huet, war et fir eis e schwieregen Exercice ze vergläichen, wat huet elo geännert, wat, wat ass bäikomm, wat hu se aus deem Dokument opgeholl, wat hu se net opgeholl. Voilà. Dat heescht, do sutze mer relativ laang dobäi. Dat ass en Exercice, deen definitiv dann elo muss ulafen. An do ass awer elo einfach emol hei an de Raum gestallt d'Fro, firwat dass et elo soll gestëmmt ginn, ier dat gemaach ginn ass. Si mer, si mer presséiert, fir et ze maachen? Ass dat elo eppes, voilà, well, well, well et muss en place gesat ginn, well et de Suivi ass vun natierlech dem, dem PAG, huelen ech elo un, gell, ne, dat hunn ech elo hei eraushéieren, mee wierklech un d'Häerz geluecht, voilà, dass dann awer elo weider gedréckt gëtt, dass, also et ass vill Aarbecht, da wat do gemaach ass, mir hunn dat alles nogekuckt an do si ganz vill Saachen, Remarken, déi dann wäerten an d'Bautekommissioun afléissen oder an d'Klimateam oder voilà, an dann och heibanne vläicht eng Kéier eng Aarbechtssëtzung, wou ee vläicht méi an den Detail geet. Dat ass eng Propositioun fir. Well et ass e wichtegt Dokument, wéi scho gesot. Also et ass e Bautereglement nouvelle mouture, wat no engem PAG nouvelle mouture kënnt. An dowéinster hu mer eis och missten nom neie PAG en neit Bautereglement ginn, wou et awer net gaangen ass, dass mer u sech einfach soen, dat Aalt, dat bleift bestoen, mee wou ee sech awer och dann un déi nei Aménagementsregelen dann och hält an dann déi neien, den, deen neie Règlement des bâtisses dann och muss huelen. An also ech sinn nach wie vor der Meenung, dass d'Bautekommissioun net dat ganzt Dokument soll analyséieren, well dat ass einfach ze vill an ze technesch. Déi éischt zwee Kapitelen, déi mir gekuckt haten, dat war Zwar interessant, awer net zilführend. Ech wéilt der Bautekommissioun éischter punktuell Froe stellen, oder d'Bautekommissioun wërft se vläicht selwer op, wéi et zum Beispill mat, wéi ech et virdru gesot hunn, Themefelder och Photovoltaikanlagen ass, an net in globo dat Bautereglement ze traitéieren. An ech, voilà, Esou, dat heescht, dat ass am Fong dat, wat ech virdrun och schonn, och scho gesot hat. Mee mir brauche schonn en neit Bautereglement beim neie PAG. Voilà. Gutt, wann elo keng Froe méi sinn, da géif ech nach eng Kéier Merci soen, och fir d'Explikatiounen, Iech fir Är Aarbecht. An da géif ech dat neit Bautereglement zum Vott stellen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Géif ech Iech Merci soen. Voilà, den nächste Punkt um Ordre du jour ass d'Konventioun tëschent dem Stat an der Stad Iechternach am Kader vum Leader, op déi mer, Luc, e bësse gewaart hunn a wou mer frou sinn, dass mer se elo hunn, datt se och kann definitiv dann genotzt ginn an a Kraaft trieden. Dat huet mam Regierungswiessel awer e bësse méi laang gedauert, wéi dat vläicht soss de Fall war. Jo, Luc, voilà. Jo, voilà. Also ech mengen, wéi Der wësst, Leader baséiert engersäits op eng Konventioun, déi ofgeschloss ginn ass scho d'lescht Joer tëschent deenen 13 Gemengen, dem Naturpark an 19 Veräiner aus der Regioun. Domat ass de Groupe d'action locale gegrënnt ginn an dee Groupe d'action locale huet jo dunn eng. Eng Kandidatur gestallt, fir vun der vun der neie Leader kënnen ze profitéieren iwwer déi nächst siwe Joer. Déi Kandidatur ass jo och zréckbehale ginn. Dat heescht, mir sinn erëm eng vun deene 5 Leader-Regiounen hei am Land. D'Gemeng Iechternach ass Chef de file vum GAL Leader Regioun Mëllerdall. Dat heescht, iwwer d'Gemeng leeft de ganzen Ofwécklung of, notamment wat de Budget ubelaangt, wat d'Finanzen ubelaangt. An eebe fir d'Finanzen muss eng Konventioun geschloss gi mat dem Ministère de l'Agriculture, De l'alimentation et de la viticulture heescht elo, ech muss elo oppassen, wéi et heescht. A wéi gesot, Carole, du has et gesot, déi, déi Konventioun huet e bësse gedauert, bis mer se kritt hunn. Si ass awer elo endlech do. An déi Konventioun, déi regelt eigentlech engersäits de Fonctionnement vum GAL, also wéi dat alles ofleeft, wéi d'Projete mussen eragereecht ginn, wéi ofgestëmmt ginn. Dat bestëmmt awer virun allem och de Budget, deen de GAL iwwert déi nächst siwe Joer zur Verfügung gestallt kritt, fir Projeten ze realiséieren. Dee Budget, Dir hutt et vläicht gesinn, den Tableau, deen am Dossier dran ass, dat ass e Budget vun insgesamt méi wéi 1,6 Milliounen leng fir Projeten fir déi nächst siwe Joer. Dat sinn engersäits Projeten aus der Mesure I, dat heescht regional Projeten, dat heescht déi vum hei vum GAL Leader Mëllerdall ëmgesat ginn, mat Projetsträgeren aus der Regioun. Et sinn awer och Projeten, dat eent sinn, déi genannt ginn, d'Kooperatiounsprojeten, engersäits d'interterritorial, dat heescht mat anere Leadergruppen aus dem Land, an da ginn et nach déi transnational Kooperatiounsprojeten, dat ass mat Leadergruppen aus dem Ausland. Dir gesitt déi eenzel Budgetsposten, déi dofir virgesi ginn, an Dir gesitt och hannendrun den Taux de cofinancement, dat heescht déi Projeten, déi an deenen, am Kader vun deene verschiddene Mesuren ëmgesat ginn, Déi gesinn, bei deene regionale Projeten gi se zu 71 Prozent vum Landwirtschaftsministère an, wat een ni vergiessen däerf, europäesche Fongen, déi do mat dra sinn, kofinanzéiert. De Rescht muss da vun der Regioun finanzéiert ginn, respektiv vum Projetsträger. Déi interterritorial Projeten, also mat anere Leadergruppen aus dem Land, ginn zu 74 Prozent kofinanzéiert an déi transnational zu 81 Prozent. Zu deenen transnationale kann ee soen, do ginn et och nach, wat Der hutt, déi Kooperatiounsprojeten, déi 20.000 Euro, déi zu 100 Prozent finanzéiert ginn. Dat ass a sech virgesinn, dass een domat ka 4 Projeten, transnational Projeten souzesoe preparéieren. Dat heescht, do kann een eng Kéier e bëssen dorëmmer kucke goen am europäeschen Ausland, Wou si Leader-Regiounen, wou si Projeten, déi ee kann realiséieren? An da kann een do schonn en éischten Austausch maachen, oft verbonne mat engem Deplacement eventuell, fir do ze kucken, kënne mer do eng Zesummenaarbecht fannen? An wa jo, da gëtt dann dono e Projet ausgeschafft, deen dann iwwert déi transnational Kooperatioun finanzéiert gëtt. Dozou kommen herno nach d'Frais de fonctionnement engersäits an och d'Personalkäschten. Déi ginn awer eréischt méi spéit ofgewéckelt, well, wéi gesot, dat ass e relativ komplizéierte Prozess. Dir gesitt zum Beispill, Frais de fonctionnement steet, le soutien n'excède pas 25 pourcent du montant total de la contribution publique. Dat heescht, do muss am Endeffekt gekuckt ginn, wéi vill ass effektiv ëffentlech Gelder erakomm. Dovu 25 Prozent kënne geholl gi fir Fonctionnementskäschten. Dann ass nach de Salaire vum responsabele Gestionnaire, deen zu 70 Prozent kofinanzéiert gëtt. De Rescht muss och do vun der Regioun gedroe ginn. An do ass et jo esou, datt mer festgehalen hunn, datt d'Gemengen aus der Regioun bezuele jo 6 Euro pro Awunner pro Joer. An déi Somm, déi Fonge komme jo dann natierlech bei déi dote Gelder derbäi. An dat gëtt dann e gesamte Budget, deen dann zur Dispositioun steet fir engersäits d'Projeten, awer eben och d'Fonctionnementskäschten an d'Salairen natierlech. Wat elo nei ass fir dës Period, an dat gesitt Der an där Tabell hannendrun, dat ass den Développement villageois. Dozou kann ee soen, fréier ass et och schonn esou ähnlech Mesurë ginn, déi hunn, haten e ganz komplizéierten Numm, dat war alles ëmmer ze resuméiert ginn ënnert Mesures du titre trois. Et wosst kee Mënsch, wat et wär. Et sinn a sech Mesuren, wou d'Gemenge kënnen dovunner profitéieren, dat heescht Subsiden, déi d'Gemengen nach kënnen ufroen iwwert deen dote Wee, fir zum Beispill, wann eng Gemeng wëll eng Duerfplaz erneieren, ka se och iwwert deen do Wee Subsiden ufroen. Et ware ganz vill Gemengen, déi dat net wossten, déi déi Gelder och guer net an Usproch geholl hunn. An do ass eeben elo fir dës Period ass dat e bëssen ëmmodeléiert ginn an do ass elo gesot ginn, all Regioun kritt elo en Agent zur Verfügung gestallt, deen eeben d'Gemenge soll begleeden an deem Prozess iwwert den Développement villageois, dee se soll informéieren, begleeden an esou weider. An et ass esou gesinn, datt all Regioun kritt eng hallef Tâche zu 100 Prozent finanzéiert. Do hu mer natierlech gesot, jo 5 Leader-Regiounen, all Leader-Regioun eng hallef Tâche, ass schwiereg Leit fannen, esou datt mir eis decidéiert hunn als Leader-Regioun Mëllerdall eis zesummenzedoen mat der Leader-Regioun Miseler Land. fir dann eng Volltâche auszeschaffen, auszeschreiwen, pardon, déi dann fir déi zwou Regiounen aktiv ass. Dann huet een éischter Chancen awer een ze fannen, dee wierklech och op dee Profil passt an deen och dann eng Volltâche huet. Wéi gesot, dee gëtt zu 100 Prozent vum Landwirtschaftsministère finanzéiert. Mir kréien nach 5.000 Euro Frais de fonctionnement. Dat wäert vläicht net ganz opgoen, do muss ee kucken. Et ass wahrscheinlech esou, datt deen Agent a priori mol beim Gall Miseler Land ugesidelt gëtt, och do haaptsächlech säi Büro huet, mee awer och hei zu Iechternach zum Beispill am Leader-Büro nach eng Plaz kritt, wou e schaffe ka wann en eben hei an der Regioun aktiv ass, respektiv geet e jo och dann bei déi eenzel Gemengen, fir do seng Aarbecht ze maachen. Interessant ass hei, datt nieft deene Gemengen, déi de Gall ëmfaassen, hei nach 3 aner Gemengen derbäi komm sinn, dat ass Bettenduerf, Ierpeldeng an der Sauer a Schieren. Geet natierlech zimlech wäit erop, ne? Dat ass awer esou gewollt, fir dass awer de ganze ländleche Raum ofgedeckt ass. An duerfir sinn déi 3 Gemengen do nach derbäi komm. Wéi gesot, dat si elo déi Saachen, déi an der an der Konventioun stinn. Dir gesitt och, virgesi vu Personal ass engersäits en Employé am der Groupe d'indemnité B1, en Employé am Groupe d'indemnité A1 an, wéi gesot, den A1 fir den Développement villageois. Dat sinn déi 3 Posten, déi virgesi sinn, déi finanzéiert ginn. An dat sinn eben déi Mesuren, déi elo hei an der Konventioun drastinn an déi eben haut zum Vott gestallt gëtt, eben hei am Gemengerot, well Iechternach, wéi gesot, Chef de file ass an deem Moment Signataire mat dem Ministère ass fir déi dote Konventioun. A soubal déi ënnerschriwwen ass, kënne mir dann och déi éischt Gelder ufroen. Et gëtt e Fonds de roulement, deen zur Verfügung gestallt gëtt. Dee kënne mer dann direkt ufroen, fir dann un d'Lafen ze kommen. An da kënnen och elo déi éischt Projeten, déi eragereecht ginn, da kënnen déi och elo deemnächst zum Vott kommen am Comité vum GAL an da kënnen déi och dann ëmgesat ginn. Voilà, et huet alles e bësse, wéi gesot, e bësse gedauert, mee et ass awer net dramatesch, well, wéi gesot, mir sinn och nach amgaangen, déi lescht Leader-Period, do waren, well do déi oft verlängert ginn ass, sinn nach Projeten, déi nach am Ofschloss sinn. Also un Aarbecht feelt et net. Mee wéi gesot, mir wäre elo ganz frou, wa mer dann effektiv och elo nei Projete kënnen ulafe loossen, d'autant plus, dass ee muss wëssen, déi Projete musse bis zu engem gewësse Stéchdatum gestëmmt sinn an da kënnen se nach héchstens een, zwee Joer lafen, bis se mussen ofgeschloss sinn, soudass mer elo wierklech dann kucken, déi nächst Zäit dann déi éischt Projeten awer kënnen unzefänken. Voilà, dat wäre elo e bëssen d'Explikatiounen zu där dote Konventioun. Villmools Merci, Luc, fir d'Explikatiounen a Merci, mengen ech, och stellvertriedend vun eis all un nach eng Kéier un d'Annette, wat dat Ganzt jo fir eis hei mat mat ganz vill Engagement an och wierklech ganz gutt geréiert. Voilà. Huet ee vun Iech eng Fro zu der Konventioun zu der Leader-Period 23 bis 29? Dann géif ech déi Konventioun zum Vott stellen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Merci. An nach eng Kéier Merci och un dech an un d'Annette an d'Ekipp. Jo. Voilà, da kéime mer bei de Punkt 6. Dat ass d'Approbatioun vun enger Konventioun am Kader vum Lotissement Orter Gäert. Mir haten am leschte Gemengerot hate mer 8 Konventiounen hei approuvéiert. Et ass esou, datt eng Konventioun dunn nach opstung. Déi huel, déi approuvéiere mer haut, wann de Gemengerot domadder averstanen ass. An nach eng zéngt Konventioun, do huet dee Kandidat, deen u sech den Zouschlag krut, fir kënnen op den Terrain zréckzegräifen iwwert e Bail emphytéotique, huet sech zréckgezunn, well well e gesot huet, dass en net déi finanziell Moyenen huet, fir en Haus drop ze bauen, soudass mer do elo bei deene, bei dem eelefte sinn, deen am Fong bei de Kritären erauskomm ass. Dat heescht, et kënnt nach eng Konventioun an den nächste Gemengerot, déi mer mussen unhuelen, mee hei ass op alle Fall dann déi néngt. D'lescht Wo, leschte Gemengerot war net kloer, firwat d'Unzuel vun 8 d'lescht Kéier an net 10 Stéck, well et sinn 10 Terrainen, déi effektiv iwwert d'Gemeng, iwwert e Bail emphytéotique an den Horter Gäert ver, vergi ginn. Hei ass den néngten. A wann dozou keng Froe sinn, da géif ech dës Konventioun zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Gutt, dat sinn der elo 9 vun 11, well der zwee net heibanne sinn. Gutt, Punkt 7 ass d'Approbatioun vun der Konventioun fir d'Exploitatioun vum Camping officiel Wollefsschlucht. Do ass et esou, datt den Terrain vum Camping ganz laang dem Iechternacher Spidol gehéiert huet an datt der, wéi. Dass mer, wéi Der wësst, als Gemeng d'lescht Joer als Stad Iechternach do d'Terrainen vum Spidol opkaf hunn, soudass am Fong elo déi Konventioun net méi tëschent dem Spidol an dem an dem Camping ass, mee dass se elo tëschent der Stad Iechternach an dem Camping ass. A mir sinn do op deem selwechte Loyer bliwwen, déi den déi do muss fir d'Exploitatioun vum vum Camping vun dem Syndicat d'initiative bezuelt ginn, wat 5.000 Euro d'Joer ass. Dat heescht, do ass et elo net zu enger Verännerung komm. Voilà. Ginn et zu dëser Konventioun Froen? Da géif ech och déi Konventioun iwwert d'Exploitatioun vum Camping zum Vott stellen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass dann unanime. Merci. De Punkt 8 ass d'Approbatioun vun engem Contrat de bail. Do geet et ëm dat fréiert Pompjeesgebai, wou e Betrib vun Iechternach déi Surface ulount, fir als Betrib ze notzen. Dir hutt gesinn, ëm ween dass et, ëm ween dass et geet. Et geet do drëms, dass mer do dee Vertrag verlängeren. De Betrib ass och do amgaangen, och Aarbechten ze maachen, déi am Sënn vum Betrib sinn. Dofir, voilà, mir hunn als Stad Iechternach de Moment keng aner Destinatioun fir deen doten, fir déi dote Plaz. Dofir ware mir och domadder averstane fir dee Contrat de bail hei ze verlängeren ënnert deene selwechte Konditiounen, wéi se virdrun och waren. Voilà. Huet een eng Fro dozou? Da géif ech dëse Kontrakt zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Merci. Da kéime mer bei de Punkt 9, d'Approbatioun vun engem Kooperatiounsvertrag tëschent der Stad Iechternach, der Gemeng Rouspert-Mompech an der Gemeng Rollien wéinst engem Projet Club Aktiv Plus, wou ech dem Jean-Claude géif d'Wuert ginn. Dat ass eng, wéi soll ech soen, eng Conventioun, eng Kooperatioun zwëschent der Iechternacher Gemeng, der Rousperter Gemeng an der Ralinger Gemeng, am Fong geholl fir e Club actif zu Rouspert en place ze setzen. Dat ass eng Conventioun mat dem, mat enger asbl Foyer Senior. An ech hu mech e bësse schlau gemaach am Fong geholl, wien ass déi asbl Foyer Senior? Dat ass eng asbl, déi 1987 gegrënnt ginn ass. Siège social ass zu Bäreldeng. An au départ war et am Fong eng Associatioun, déi sech an de Soinen vun ale Leit am Fong engagéiert huet. An dat an deene Joren, iert d'Assurance dépendance am Fong en place gesat ginn ass. An deem Moment, wou d'Assurance dépendance en place gesat ginn ass, do hu si sech aus deenen Aktivitéiten de soins erausgezunn an si hu sech am Fong fir valid Senioren agesat an si hunn dann esou elo Clubhaiser gegrënnt, also si hunn der also bis elo 8 en place gesat, et sinn der zu Hëpperdang, zu Walfer, zu Capellen, zu Schëffleng, zu Rëmeleng an elo deen zu Rouspert am Fong geholl, dat wier elo deen dee leschten am Fong geholl, deen aachten Club Active am Fong geholl, déi dann elo sech Servicer fir al Leit, fir eeler Leit, eeler ab 50, dat heescht dofir wäers de mir dat wahrscheinlech dann ginn, fir ze erklären, ne Mars, dat ass och fir dech, se ass fir de Bien-être vun den eelere Leit. An ech mengen, Dir hutt gesinn, den Dépliant, dee matgesch, dee matgeschéckt ginn ass, also dat, dat leeft, dat sinn Aktivitéiten, dat si Randonnéeën, déi se maachen, Ausflich, déi se maachen, elo zum Beispill Sportsaktivitéiten, déi se unbidden, enge Vakanzen, déi se ubidden, also eppes, wat ganz elo ganz interessant ass. Den, wat sinn elo, wat sinn eis Verpflichtungen am Fong geholl bei deem Ganzen? Dee Club Actif am Fong geholl, deen, fir deen en place ze setzen, brauche mer deux, zwéin Personalposten. 100 Prozent. Ee Personalposten, dee gëtt en charge geholl vum Ministère de la Famille zu, ech mengen, 83 Prozent. Also et si op eis elo am Fong geholl nëmmen 13 Prozent, déi op d'Gemenge falen. D'Gemenge müssen natierlech d'Frais de fonctionnement vum Clubhaus zu Rouspert en charge huelen. Dat ass eng. Zweete Ah, dat ass den zweete Februar, net den néngten. Dat ass och e Freide, mee voilà. Jo, kënnt en Dépliant à tous les ménages kënnt och elo geschwënn eraus. Voilà. An de Siège ass an deem ale Postgebai zu Rouspert. Wann Der Iech situéiere wëllt, dofir en Opruff och un eis Matbierger 50 plus aus Iechternach, déi vläicht wëllen eng Aktivitéit maachen ënner Senioren. Do ass ganz divers Programm ugebueden, datt se sech dann och kënnen do dorunner wenden, fir do fir do matzemaachen, wat e ganz flotte Projet ass, och e grenziwwerschreidende Projet, wou mer, mengen ech, Jean-Claude, déi éischt sinn, déi deen an där an där Linn vun deenen 8 Clubhaiser deen éischte sinn, dee grenziwwerschreidend ass, wat domadder awer och e ganz, ganz flotten e ganz flott Element un deem heite Projet ass, well mer et mat eisen däitsche Kollege kënnen zesumme maachen. Voilà. An dozou, Mars. Ech hunn eng finanziell Fro just dozou, net wat Dir elo mengt. Dat ass jo elo grenziwwerschreidend. Da ginn ech och dervun aus, déi 17 restlech Prozent, déi net vum Ministère gedroe ginn, datt déi dann opgedeelt ginn un déi dräi Gemengen, Jo, Iechternach, Rouspert an. Déi ginn op déi dräi Gemengen opgedeelt, pro rata vun der Awunnerzuel. Dat stëmmt mech da well ganz. Voilà, wann et soss keng Froe méi ginn, da géif ech dem Jean-Claude Merci soen an och dëse Kooperatiounsvertrag zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Villmools Merci. Den zéngte Punkt ass eng Konventioun tëschent der Stad Iechternach an dem Lycée classique. Et geet do ëm d'Mise à disposition vun dem Abteishaff am Kader vun dem Echter Live Festival, eppes wat mer vun dem Maxime Bender als Organisateur och vun dem Echter Live gefrot goufen. Dat ass eppes wat mer all Joers am Kader vum Echter Live och ofgeschloss hunn. Ginn et dozou Froen? Da géif ech dës Mise à disposition zum Vott stellen. Wien ass domat averstanen? Dat ass och unanime. Merci. Den eelefte Punkt ass och en alljäreche Punkt. D'Oeuvre Saint-Nicolas organiséiert all Joer e ganz flotte Kleeschen, dee mer fir d'Kanner organiséieren aus der Grondschoul. An do hu mer och effektiv all Joers en Don un d'Oeuvre Saint-Nicolas, déi mer am Gemengerot hei proposéieren. An do ass proposéiert, fir e Montant vun 2.000 Euro ze stëmmen, deen dann do ass, fir am Fong déi Käschten, déi net iwwert d'Donen, déi d'eenzel Leit och kënnen maachen, fir do déi Käschten do nach ze decken. Mee et sinn awer och ëmmer ganz vill Betriber, ganz vill Privatpersounen, déi d'Oeuvre Saint-Nicolas ënnerstëtzen. An dësem Kader géif ech dann och der Oeuvre Saint-Nicolas Merci soen, dass se dat ëmmer sou flott organiséiert an Zesummenaarbecht mat der Gemeng, dem Fierschter, déi do och ëmmer eng Hand mat upaken, an dem CGDIS net ze vergiessen, mat de Veräiner, déi all bei der Oeuvre och aktiv sinn. Voilà. Wann dozou keng Fro ass, géif ech dësen Don zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Et ass och unanime. Merci. Da kéime mer op de Punkt 12, dat ass den Office social Iechternach-Rouspert-Mompech. An do géif ech fir déi zwee Punkte vum Ordre du jour och nach eng Kéier dem Jean-Claude d'Wuert weiderginn. Jo, ech mengen, Dir hutt am Fong all gelies. Deen éischte Punkt, dat ass den de Budget fir, also de Compte vun 2023 an den de Budget vum Exercice 2024. Ech weess net, déi vun Iech dat e bëssen iwwerflunn hunn. Ech mengen, dat eent, dat ass, dat sinn ëmmer déi Budget, déi Fonctionnementskäschten am Fong geholl, déi Avancen, déi se ginn, déi Avancen, déi se zeréckkréien am Fong geholl fir d'Nécessitëen. Dat anert sinn hir Personalkäschten. Ech hu mech emol nach eng Kéier e bësse schlau gemaach, wat d'Personalkäschten elo am Fong geholl vum elo vum Office social elo ubelaangen. Dat heescht also, mir hunn am Office social elo vun dësem Joer un, mir hunn ee Chargé de direction, ech mengen, dat hate mir jo schonn hei gestëmmt, dat ass den Här Zeimetz Fränk, deen am Fong geholl elo ganz en charge ass vun deenen zwou Gemengen, natierlech pro rata vun der Awunnerzuel. Dann hu mer 2,34 Posten vun Aide-socialen. déi, déi zu, déi, datt ech elo keng Dommheet soen, déi vun, mir hunn 2,5 Posten Aide-socialen, wou 2,34 Posten en prise en charge vun der, vun dem Ministère de la Famille. A mir hunn zwee, zwéin Agenten, zwou Assistants socialen, déi ganz, dat ass 1,75 Posten, déi ganz vum ARIS iwwerholl ginn. An da sinn elo 1,17 Posten administratifs, déi och vun der Famille iwwerholl ginn. An an deem Punkt elo, well wou mer elo vum Administratif schwätzen, do ass eben do, wou si gefrot hunn elo, datt den Taux d'occupation da vun där enger Persoun dann, der Madame Sanvo, eropgesat gëtt, well si do eng Persoun hunn, déi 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 opge déi déi opgehalen, also déi hir Tâche opginn huet. Dat ass elo deen, dat ass, bezitt sech dann op den zweete Punkt. Dat ass also, wéi gesot, also wat mir finanzéieren, ass u sech de Chargé de direction an dann elo am Fong geholl déi puer Prozenter vun Assistant social an elo vun déi puer Prozenter da vun dem Personnel administratif, dat heescht wat u sech am Fong geholl elo relativ wéineg ass. Wat elo d'Chifferen ubelaangt vun dem Budget, ass elo déi zu Dénge sinn ech elo man et wéi hei dann bei eise Budget an ech hunn dat hei op Pabeier, dat heescht wat den de Budget rectifié vum Exercice 23 elo, do hutt Der d'Chiffere gesinn, elo Recettë vun 1.812.776, deenen och d'Depensen dann elo vun 1.812.776, dat ass natierlech ëmmer eng schwaarz Ziffer, an dann elo en Extraordinaire vun 320, do ass de klenge Chiffer vun 320 Euro, an si hu Bonien am Kont vun 2022 vun 18.757, soudatt bei hinnen dann elo Fin 2023 e Boni présumé vun 18.757 bleift. A wat elo de Budget fir den 2024 brauch, do ass et och mat de Recetten dann 1.881.000, dat ass dann ëmmer e schwaarze Chiffer, an am Extraordinairen hu se 1.145 Euro, soudatt se de Boni présumé, dee se an hirer Keess hunn, vun 18.757 Euro, ënnert dee bestoe bleift. Dat sinn d'Chifferen elo also vun dem Exercice vum Budget vun den 2024. Villmools Merci, Jean-Claude, och fir déi Präzisiounen zu den, zu de lafende Käschten och, déi mir als, als Stad Iechternach an dann awer och d'Gemeng Rouspert-Mompech zesummen droen. Ginn et zu dem Budget vum Office social Froen? Dann géif ech de Budget, si mer net sécher, ob mer mussen zwee Votten huelen, den Rectifié, komm mer huelen zwee Votte léiwer. Mir huelen zwee Votten, ee Vott zu dem Budget rectifié vun 2023. Ween ass domadder averstanen? Et sinn der 10. An dann stellen ech nach de Budget fir 2024 vum Office social zum Vott. Ween ass domadder averstanen? Dat sinn der och 10 vun 11. Dann den zweete Punkt, deen hat de Jean-Claude, has de scho kuerz erkläert. Wëlls de nach eppes dozou soen? Nee, also dat ass am Fong dann elo dat, Ass Malum, dat ass am Fong och dat d'Tâche vun der Madame Risch-Sanvo, datt déi eropgesat gëtt ëm 6,8 Stonnen. Si huet eng, si hat 20 Stonnen elo d'Woch an déi gëtt eropgesat op 26, fir am Fong och fir den Office social ze dépannéieren, bis datt se eng nei Persoun agestallt hunn als Receveur. Dat ass. Dorëms, dorëms geet et jo, ne? Gutt. Sinn dozou nach Froen? Da géif ech och dëse Changement temporaire vun Aarbechtsstonnen zum Vott stellen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Merci. Dann komme mer op de Punkt 13. Dat ass eng Modifikatioun vun eisem Policereglement. Do ass et esou, dass an engem Gesetz vun 2022 u sech d'Kompetenze vun den Agents municipauxen erweidert goufen, dass eng Rei kleng Infraktiounen oder Faiten virgesi goufen, déi kënnen op lokalem Niveau vun den Agents municipauxen repriméiert ginn, wat bis elo net de Fall war op deem doten Niveau. Mir haten zwar wuel an eisem Policereglement schonn esou kleng Verstéiss stoen, déi konnten awer zum ganz, ganz groussen Deel net vun eisen Agents municipauxen selwer geahnt ginn. An hei geet et u sech drëms, fir dat Gesetz, wat gestëmmt ginn ass, dann och an eis lokal Reglementer anzefügen, dat heescht fir eist Policereglement dann och ze modifiéieren an e Kapitel bäizesetzen, wou et ëm déi Sanctions administratives ginn, geet, wou dann déi Faite repriméiert ginn, déi och kënne vun eisen Agents municipauxen geahnt ginn. Ech wëll do vläicht ee vun deene Faiten ervirhiewen, wat awer eppes ass, wat mer déi lescht Joren och hei am Gemengerot e puermol ugeschwat hunn a wat awer an Iechternach mat Zäiten awer zu engem klenge Problem gëtt, dat ass den Hondsdreck. Ech si mer sécher, dass Der schonn alleguerten och vu Leit drop ugeschwat gi sidd, dass awer eng ganz Rei Bierger mat hirem Hond spadséiere ginn, se Kacka maache loossen an et net oprafen, wat eng Gêne ass, wat awer och en Net-Respekt vun der Salubrité publique duerstellt. A mir hunn u sech elo mat deem, mat där Modifikatioun vum Policereglement hu mer och d'Méiglechkeet, iwwert eis Pecherten ënner anerem deen dote Fait dann och kënnen ze repriméieren. Ech mengen, dass et an enger éischter Phas, wann dat Reglement zrëck aus dem Intérieur kënnt an a Kraaft trëtt, och mol drëms geet, fir d'Leit drop opmierksam ze maachen, dass an Zukunft esou eppes och ka geahnt ginn an dass, wa mer awer feststellen, dass et weider zu Phase kënnt, wou wierklech immens vill Hondskacka och ronderëm d'Schoul, ech wëll dat betounen, et war eng Zäitche laang ganz, ganz vill Hondskacka ronderëm d'Schoul, wat dach wierklech extrem penibel ass, an d'Leit awer eng do eng eege Responsabilitéit och wierklech vernoléissegt hunn, wa mer dat da weider feststellen, dass mer dann och géifen eis Agents municipaux'e bieden, fir déi dote kleng Verstéiss, déi dann eebe lo an eisem Policereglement festgehale si, fir déi och ze repriméieren. Nach en Detail, dat dat ass elo net direkt, betrëfft net direkt eist Policereglement, Alleguerten d'Agents municipauxen, déi kënnen elo och eng Formation spéciale maachen, fir och kënnen déi Sanctions administrativen hei ze huelen. Se mussen se souguer gemaach hunn, fir dass se herno och kënnen déi heite Strofen och, dat heescht déi heite Protokoller och selwer kënne ginn. Eisen déngschteelsten Agent municipal huet eis gesot, dass e kuckt fir an enge vun den nächste Formatiounen do och dobäi ze sinn, fir dass mer am Fong esou séier wéi méiglech och dat Reglement, wat mer eis elo hei ginn, kënnen kënnen applizéieren. A mir hunn, wéi Der wësst, jo och en neie Poste vun engem Agent municipal ausgeschriwwen, well mer een Agent municipal hunn, deen deen demissionéiert huet an an eng aner Gemeng geet. A mir wäerten och an den Interviewen mat deenen, mat deem neien oder dach der neier Agent municipal wäerte mer dat doten och froen, dass déi Formatioun do onbedéngt muss gemaach sinn, fir dass mer effektiv ënner anerem deen dote Fait, wann et dann dozou kënnt, och kéinten iwwert eis Agents municipallen ahnden. Voilà. Ginn et Froen zu dëser Modifikatioun vum Policereglement? Da géif ech och dëst zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Merci. De Punkt 14 ass eng Modifikatioun vun eisem Verkéiersreglement. Dat ass awer u sech Ee klenge Punkt, wou et drëms geet, dass mat CMCM ofgemaach ginn ass. CMCM huet kee Büro hei zu Iechternach. An CMCM, déi mécht awer elo säit enger Zäitche mécht se mat engem Minibus Tier duerch d'Land. op deene Plazen, wou hir Clienten net direkt an e Büro kënne goen. A si hunn dann am Fong d'Méiglechkeet, fir mat engem Bus op enger Plaz ze stationéieren an dann do de Service um Client unzebidden, dee se soss vläicht an hire Büroen ubidden. Dat maache se, wann mäin meng Mémoire richteg sinn, op 4 Plazen am Land mat hirer Minibus an ënner anerem eben och hei zu Iechternach. Dat ass eng Campagne, déi scho méi laang annoncéiert gëtt. Déi fannt der och op hirem Internetsite. An hei zu Iechternach hu si eben och gefrot, fir do en Emplacement ze kréien, wou se all Mëttwochmoie während all Mëttwoch tëschent 8 Auer 30 a 15 Auer 30 dann kënnen op engem Emplacement stoe respektiv do nach e klengt Zelt derbäi opzebauen. An dëst Emplacement gëtt hinne elo reservéiert op enger Parkplaz a Kack. An dat ass dee Punkt, dee mer an eisem Règlement de la circulation mussen adaptéieren, fir dass do een eng Parkplaz fir déi Zäit eben reservéiert ass. Dat heescht, do ass dann e Stationnement interdit fir all aner Persounen, déi op deem doten, an deem dote Créneau horaire wéilten do parken. Voilà. Ginn et dozou Froen? Da géif ech och dëse Punkt zum Vott stellen. Wien ass domat averstanen? Dat ass unanime zu 9. Ah nee, 10, pardon. 10. De Punkt 15 ass d'Approbatioun vun engem Règlement communal iwwert d'Locatioun vun de Säll aus der Gemeng. Dat sinn déi Säll, déi der Gemeng gehéieren. Et geet do ëm den Dënzelt, et geet ëm den Hihof, et geet ëm de Sall, deen an der Maison régionale ass, et geet ëm de Sall, deen am CIRGE ass, dat heescht och am E-Wierk, an et geet ëm de Sall, deen an der, de Festsall vun der Grondschoul. Mir hunn eis do einfach e Reglement ginn, fir dass dat méi kloer ass. Dat ass virdrun ouni Reglement gelaf, wat kee Problem duergestallt huet, mee hei ass et kloer, Wann d'Leit dat wëlle lounen, da ginn et verschidde Reegelen, déi ee muss muss anhalen. An ech mengen, dass dann iwwert dat heite Reglement och gereegelt, wéi ee sech uleet a wat ee muss erfëllen, fir e Sall vun der Gemeng kënnen ze lounen. Voilà. Ginn et zu dësem Reglement Froen? Da géif ech dat och zum Vott stellen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Merci. De Punkt 16 ass eng Proposition vum Kulturministère, fir d'Blockhaus op den Inventaire vun de Monuments nationaux ze setzen. Do ass wichteg ze soen, dass dat heiten eng Propositioun vum Kulturministère ass, déi vun dem Scoutsgrupp vun der FNEL ausgaangen ass. Dat heescht, si hunn am Fong eng Demande gemaach, si hunn eng Entrevue gehat mat dem Kulturministère, fir am Fong ze froen, datt d'Blockhaus effektiv géif hei klasséiert ginn. A wann esou e Klassement an der Gemeng stattfënnt, da kréie mir als Gemengerot, kréie mir, gi mir am Fong eisen Avis gefrot, fir dat favorabel oder negativ ze aviséieren, ob deen Immeuble soll klasséiert ginn oder net. Mir géifen als Schäfferot hei proposéieren, dëst positiv ze aviséieren, esou wéi dat eben och vun de vun de Scoute gefrot ginn ass. Voilà. Ginn et dozou Froen? Da géif ech den Avis, also den Avis favorable, dee mer proposéieren, géif ech zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Merci. Punkt 17 ass e Morcellement vun Terrainen, vun zwee Terrainen, déi tëschent der Route de Wasserbillig an der Rue Gibraltar leien. Do läit eng eng kleng Mauer dertëschent an do geet et am Fong drëms, datt tëschent zwee Proprietären u sech dee Morcellement am Fong en Accord tëschent zwee Proprietären do ass a mir mussen de Morcellement awer, fir dat och festzehalen, hei an dem Gemengerot ofseenen. Mir mussen en approuvéieren. Voilà. Dofir, et ass eppes, wat elo net vun der Gemeng ausgeet, mee wat vun de Proprietäre selwer ausgeet a wou si sech eens sinn. Voilà. Ginn et dozou Froen? Da géif ech de Morcellement hei zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Merci. Dann hu mer. Punkt 18, d'Approbatioun vun engem Subside ordinaire fir d'Frais de location vun dem Trifolion. Do ass et esou, dass dass de Volleyballclub d'lescht Joer en Evenement an dem Trifolion hat an dass, wéi all Veräin, dat ass an engem, dat ass bei eise Subside-ordinairen virgesinn ass, dass all Veräin eemol d'Joer kann den Trifolion gratis notzen, dat heescht d'Locatioun vum Sall am Fong bezuelt gëtt. An dofir ass hei am Fong e Subsid an Héicht vu 500 Euro, esou wéi dat bei all Veräin ass, proposéiert. Voilà, wann dozou keng Froe ginn, géif ech och dëse Subsid zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat sinn der 10. Sven, jo. Awer just villäicht eng kleng, kleng Umierkung. Ech mengen, et ass jo an onsem allen Intérêt, dat dat d'Veräiner den, den Trifolion notzen. Ech ginn Iech elo d'Beispill vum, vum Vol, vum Volleyball. Déi hunn e Quizowend organiséiert gehat, wou se am Fong elo eng Rechnung ze bezuelen hunn vu 1.600 Euro. 1.200 Euro. Soss war et esou, déi hu elo zwee Mann Personal verrechent krut. Normalerweis hu mer, hu mer gesot, mir gi 500 Euro Subsid. Dat geet normalerweis duer fir d'Personalkäschten ze droen. Elo ass et awer elo esou, datt dat hei wahrscheinlech net wäert duergoen fir si, dat et sech wäert rechnen. Ech fäerte ganz, dat se elo keng 700 Euro do, do Benefice gemaach hunn. Dat heescht, ech, entweder mir passen eng Kéier déi 500 Euro un, Datt mer soen, mir leeën, mir leeën eebe fir, fir zweemol Personal Käschte bäi, mee dat do, elo lafe mer Gefor, datt dat do net méi wäert vun de Veräiner benotzt gëtt. Ech hunn, ech hunn elo leider haut net d'Méiglechkeet gehat, fir nach eng Kéier am Schäfferot driwwer, driwwer ze, ze schwätzen an et zur Diskussioun ze bréngen, mee si organiséieren och elo schonn nees e Quizowend an ech fäerten, wa mir hinnen elo soen, mir leeën iech just 500 Euro bäi, Dann wäerten se dat wahrscheinlech net maachen oder eng aner Alternativ sichen. Ech wollt dat just elo eng Kéier an d'Ronn geheien hei. Carole. Jo, ech menge mir haten d'lescht Kéier schonn eng Kéier dat kuerz ugeschwat oder schonn ëfters hei um Dësch, wéi et elo richteg erkläert ginn ass. Dat eent, dat ass d'Mise à disposition vun engem Sall an dat anert, dat ass natierlech d'Personalkäschten. An dat hänkt natierlech ëmmer dovun of, vun der Envergure vum Owend, wat dobanne veranstalt gëtt. Hei hu mer elo de Volleyball, deen eben am Glawen, dass en dat alles géif zréckkréien deen Owend, huelen ech elo mol esou un, oder si wossten et op jidde Fall, dass et 500, si hunn et jo dann awer och esou ugeholl mat de Käschten, déi gewosst waren. Et sinn aner Veräiner, déi schonn och wollten, zum Beispill de Basilika-Chouer, weess ech zum Beispill, hat och e groussen Owend gemaach. Déi wollten och nach eng Kéier en Owend maachen an dat gëtt dann fir si dann awer eemol ze deier. Wat awer, déi Käschte si berechtegt, ne? Ech mengen, do si ass si wierklech Leit, déi dann e ganzen Owend mussen do sinn. Dat sinn Techniker, dat hänkt ëmmer dovun of, wéi wéi vill Technik, an dat muss wierklech och gutt kommunikéiert ginn un déi verschidde Veräiner. Dat ass och ganz wichteg, indépendamment, dass mir eis mussen d'Fro stellen, ob een do eng Kéier eng Upassung mécht, ne? Mee dat ass, Voilà, et ass ëmmer deux poids mesures, wann s de sees, all Veräin kann eng Kéier e Sall am Trifolion fir näischt kréien oder à mise à disposition, mee dat hänkt ëmmer dovun of, wat wat fir een Evenement et natierlech ass, wéi vill Technik gebraucht gëtt, wéi vill Leit mussen dobäi sinn. Dat schéngt awer kloer dann dee Moment. Vläicht nach eng Erklärung derbäi, Ech hat mat dem Trifolion och scho Récksprooch geholl. Am Prinzip gëtt et esou gemaach, datt virun enger Veranstaltung och en Devis erausgeet. Ech mengen, et ass wichteg, datt mir als Gemeng och vläicht nach eng Kéier ganz kloer och kommunikéieren, wat mer elo en charge huelen. Net datt d'Veräiner am Fong dovunner ausginn, well dat ass nämlech an dësem Fall leider geschitt, datt d'Gemeng alles géif iwwerhuelen, mee dass dat am Fong kloer muss sinn, dass dass e Veräin de Sall gestallt kritt an dass en en Deel vun de Frais de fonctionnement bezuelt kritt, mee dass dat net einfach d'office alles ass. An ech mengen, dat ass och eng eng Saach vu Kommunikatioun, déi mer och zesumme mat dem Trifolion, géif ech soen, dass mer do eng Responsabilité partagée hunn, fir dat kloer no baussen och an un alleguerten d'Veräiner weiderginn. De Mars wollt nach eppes soen. Mä du hues mer et ewell virausgeholl. Ech mengen, dat ass ëmmer wichteg, wann e Veräin esou eppes lount, datt och en Devis gefrot gëtt. An, mä ech mengen, mir sollten dat elo eng Kéier generell hei, déi Approche hei eng Kéier uleieren, wéi mir do virginn. Mir kënnen net eng Kéier bei deem engem soen, mir maachen et elo esou, bei deem aneren net. An do sinn der vill, déi da well ufänke mat housten, ier se emol dohinner ginn. Ech mengen, mir sollen och frou sinn, datt de Sall iwwerhaapt geholl gëtt vun déise Veräiner, datt Aktivitéiten do si fir d'Veräiner och do. An dofir soll een dat generell upassen. Ech ka mer net virstellen, datt déi Kästen, egal ob elo de Volleyball oder aner Veräiner oder och wéi de Basilika-Chouer, datt déi iwwer, ech soe elo, 14, 1500 Euro do ginn. An dofir wär et net schlecht, wann dat generell nach eng Kéier géif ugepasst ginn. An mir kënnen net elo Ofweichungen ze vill maachen, dat wär och net gutt. An also ech gesinn et och esou, wat d'Carole och do gesot huet. Also ech wollt an déi nämmlecht Richtung elo argumentéieren, awer wär et net eng Propos, dass mer dat vläicht an d'Finanzkommissioun erasetzen an da vläicht den Trifolion do bäihuelen, dass mer da vläicht an der Finanzkommissioun mat den, mat den néidegen Acteuren, dat ass jo dat, wat s de och eng Kéier gesot hues, dass vläicht punktuell och aner Leit kënne dobäikommen, dass mer eng Kéier, eng Kéier derduerch ginn an ze kucken, wat, wat méiglech ass a wat net méiglech ass, an dat zesumme mam Trifolion an der Finanzkommissioun. Jo, mee ech mengen, et muss einfach ëmmer den Esprit sinn. An do ginn ech awer Ben dir Recht, wéi s de ugefaangen hues, einfach fir ze soen, ech mengen generell all Veräin, esou eng Rechnung vun 1.200 Euro, also déi déi wéinegst Veräiner kënnen dat jo decken, also du kriss jo näischt, wat s de mëss, also dofir gees de vill fir un de Supermarché vill vill Thüringer verkafen dofir. Nee, dat ass jo wierklech extrem, déi Rechnung. An ech mengen, mir mussen eis einfach iwwerleeën, Mer wëllen onbedéngt, datt dee Sall benotzt gëtt, well dee Sall soll awer fir d'Veräiner do sinn. Mir haten déi Diskussioun jo schonn generell mat den, ech mengen, dat ass eng Saach vun IT, dat ass eng Saach vun Technik, mä da, oder datt ee vläicht, ech weess et net, ee vläicht vun der Gemeng hätt, deen, dee weess, wéi een dee Sall dann opspäert, iergend, iergendeng Variant ze fannen, datt et einfach méi bëlleg gëtt, dee Sall ze lounen. Mee ech mengen, do si mer alleguerten an der selwecht Richtung. Mee ech ginn awer do, Ben, deng initialer dengen absolut Recht, datt dat dote fir e Veräin, ech verstinn, datt e Veräin, wann en net en Devis gefrot huet, awer vu sou enger Rechnung erschreckt ass, well du gees net dervun aus, datt e Sall an der Gemeng esou vill kascht. An dat ass, mengen ech, eppes, wou mer musse wierklech an déi Richtung schaffen. Jo, voilà. Carole, jo. Nach ganz kuerz, wat de Christophe ugeschwat huet, ech mengen, mir hunn dat och schonn eng Kéier ugeschwat, an Carole, mir haten dat jo och schonn am Trifolion ugeschwat, fir ze kucken, wéi ee kann e Sall zu manner Käschten à disposition maachen, wat awer einfach baulech ganz schwierig ass. Déi Diskussioune lafen, mir sinn amgaangen dat ze kucken am CA an och mat der Direktioun vum Trifolion. Eng Idee, déi een awer vläicht ka maachen, an dat misst ee kucken, wann déi Devisen ugefrot ginn, Bon, ech mengen, dass den Daniel, dee sech elo dorëms këmmert, hie seet de Leit dann och meeschtens, dofir verstinn ech net beim Volleyball, dass do vläicht eng, eng, eng schlecht Kommunikatioun war, mee op deenen Devisë kéint jo direkt scho stoen, Montant présumé pris en charge, ne, dat, ouni dass dat natierlech, si kënnen jo keng Zouso ginn, dass, dass d'Gemeng eppes iwwerhëlt, mee dass et wierklech am Devis scho kommunikéiert gëtt, dass se, dass déi, déi Veräiner da, wa se den Devis kréien, den Endmontant, dee wierklech zu hirer Charge ass, an da kënne se jo d'Décisioun huelen, gell? Also dat ass vläicht eng Propos vun der Kommunikatioun hier, da gëtt keen iwwerrascht. De facto ass just, wann s de, wann s de d'Tariffer net upass vum Subsid vun deem 500 an d'Tariffer op der aner Säit vum Trifolion net upass, da kann do nach ugi sinn, mee och fir 700 Euro Se hëlt se awer net, mécht awer kee Veräin net. Dat heescht, mir mussen, mir mussen entweder Subsid eropkréien oder de Präis erof, iergendeppes dotëschent. Ech wollt nëmme soen, bei Devisë steet dat normalerweis. Mir hate scho als mat eisem portugiesesche Veräin, an den Daniel huet dat an der E-Mail derbäi geschriwwen, dass déi Käschten och vun eis hier. Also an der Rechnung steet zum Beispill och dran, dass de Sall eben zur Verfügung gestallt gëtt. Ech hu lo net den Devis, mee ech hunn awer d'Rechnung. Et steet och hei, dass nëmmen d'Personalkäschte verrechent ginn. Bei de Personalkäschten ass et eben esou, dass elo vun där heite Rechnung 500 Euro iwwert einfach déi Deliberatioun, déi mer hei geholl hunn, esou wéi bei jidderengem Veräin dann vun eis couvréiert ginn. An dass eben hei am Fong well zousätzlecht Personal gebraucht ginn ass fir deen Owend, dass am Fong nach zousätzlech verrechent ginn ass. Voilà, dat heescht, voilà. Ech géif Iech proposéieren, dass mir dat och géife mat an de Verwaltungsrot vum Trifolion huelen, well hei geet et effektiv ëm Zousazpersonal, wat och Toun a Luucht gemaacht huet. An dann, voilà, schwätze mer vu, schwätze mer vun zousätzlechem Personal, wat, wat elo net onbedéngt de Landa-Veräinsmember ka sinn. Mee dat ass awer trotzdem eng Pist, mengen ech, déi ee soll agoen, dass ee seet, okay, et ass vläicht een Techniker sur place a fir de Rescht, dass een och vläicht d'Veräiner mat responsabiliséiert, sou wéi et jo och bei grousse Concerte gemaach gëtt, dass am Fong déi Leit, déi herno hannert dem Comptoir stinn, och déi sinn, déi vun de Veräiner dann och mat zerwéieren. Dat ass schonn eng Pist, déi mer sollten zesumme mam Trifolion diskutéieren, fir dass et elo net méi zu Inconnuë soll kommen. Mee voilà, wann awer an den Devisen dat och esou drasteet, jo, jo, okay. Gutt. Mars, jo. Ben senger Fro hei, mir hunn déi nach net beäntwert. Ben huet eppes an de Raum hei gestallt an ech mengen, dat sollte mer dann och direkt vläicht hei ofstëmmen, wann dat méiglech wier. Fir déi Frais globaux do. Du hues virdru gesot, dass mer mussen oppassen, dass mer d'Veräiner alleguerten d'selwecht behandelen. Ech gesinn am Fong schwéier, wéi mer elo hei par rapport zu den aktuelle Reglementatiounen, wéi mer se fir all Veräin virgesinn hunn, eppes anescht géifen zréckbehalen. Also vum Prinzip hier ass et, ass et, also wat ass deng Propos? Nee, komm mer sinn éierlech, et sinn Derogatioune gemaach ginn. Ech wollt elo einfach d'Fro opwerfen, well hinne elo 700 Euro feelen, fir e Quizowend ze organiséieren. Dat ass, dat ass am Fong déi Fro, déi ech, déi ech wollt opwerfen. Dat ass jo näischt, wat mer, wat mer haut mussen décidéieren. Ech mengen, mir kënnen ons och mol eng Kéier dann zesummesetzen an dann fir déi nächst Kéier eng Propos maachen, wéi mer, wéi mer déi do Saache sollen ugoen. Mee wéi gesot, wa mer den Trifolion net méi opmaache fir, fir d'Veräiner, dann, da mécht kee méi eppes do. Et kann een net einfach hei soen, datt mer déi 500 stëmmen, wat de Prinzip ass, an datt se dann, si kënnen jo och am Fong nach e Subsid extraordinär awer emol ufroen, déi 700, an da kënne mer dat nächste Kéier déi Déngen diskutéieren. Vläicht hat d'Finanzkommissioun da virdrun Zäit. Dat ass e fixen, dat ass e fixe. Jo, woubäi, jo. Okay, also ech proposéieren, datt mer trotzdem eng Kéier virdrun och eng Kéier mat an de Verwaltungsrot vum Trifolion huelen an datt mir Iech dann och Feedback ginn, fir dann mat an d'Finanzkommissioun ze huelen, mat engem Responsabele vun dem Trifolion, fir datt mer do net laanschtenee schwätzen. Okay, super. Gutt. Déi 5 hu mer gestëmmt. Déi hu mer gestëmmt, jo. Dat ass e Subside ordinaire op der Basis vun enger Deliberatioun, déi 2018 hei geholl ginn ass. Dat heescht, dat ass 500 fir all Veräin, dee Frais de fonctionnement fir all Veräin, deen den Trifolion notzt an deen da 500 Euro zousätzlech kritt. Dat ass effektiv, wann elo nach de Montant do driwwer eraus misst iwwerholl ginn, misste mer effektiv e Subside extraordinaire stëmmen. Gutt, den nächste Punkt betrëfft effektiv och de Volleyball, wat e Subside extraordinaire ass, deen awer elo näischt méi mat dem Trifolion ze dinn huet, mee dee mat Material ze dinn huet, wat si kaf hunn, fir hir, fir, fir de Volleyball. Dat heescht, et sinn, et sinn deelweis Bäll, et ass awer och deelweis soss klengt Material, wou mer am Fong wollte proposéieren, de Gesamtmontant vun 2.608,08 Euro iwwert effektiv de Budgetsposten, dee mer hunn, fir Material fir d'Sportsveräiner, iwwert e Subside extraordinaire ze stëmmen. Voilà. Wann dozou keng weider Froe ginn, da géife mer dee Subside extraordinaire ofstëmmen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Merci. Dann hu mer als zwanzegste Punkt vum Ordre du jour e weidere Subside extraordinaire fir d'ASBL Memo Shoah Lëtzebuerg, wou mer am Fong d'selwecht wéi dat am Joer virdru gemaach ginn ass, proposéieren e Subsid vun 100 Euro ze accordéieren. Wann do keen. Fro dozou huet, géif ech deen och zu Ofstëmmung bréngen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Merci. Da komme mer bei de Punkt Informatiounen. Do hunn ech ee Punkt. Et ass vun der, vum Conseil national des femmes gëtt en, eng Journée, gëtt, gëtt eng Action symbolique am Kader vun der Journée internationale des femmes organiséiert, déi sech nennt Affichons l'égalité. An do geet et u sech drëms, fir an dësem Kader niewent de bestoende Stroosseschëlder, de Stroosseschëlder fir eng kuerz Period e weideren zousätzlechen inoffiziellen Numm ze ginn, dat heescht wou am Fong niewent den offizielle Stroosseschëlder, ouni datt se bedeckt ginn, well se musse weider opbleiwe fir fir jiddereen dee circuléiert, do dernieft och géife Stroosseschëlder mat Fraen drop kommen. A mir hunn als Stad Iechternach do bis elo nach net matgemaach. Et sinn aner Gemengen, déi dat gemaach hunn. An ech wollt u sech proposéieren, dass mer géifen dëst Joer matmaachen. Mir mussen dat bis Enn Januar decidéieren, respektiv och eraginn, wéi eng Fraen mer do wéilten en évidence setzen. Pardon. An ech wollt dat u sech mat an de Gemengerot bréngen a proposéieren, dass all Fraktioun sech géif iwwerleeën, wéi eng, wéi eng Fra si wéilte proposéieren, an dass mer da géife 4 Fraen, 4 Stroossen oder 4 Pla, also Plazen ass am Fong Iech iwwerlooss, géifen aus enger Strooss géife mer da symbolesch effektiv och d'Egalitéit affichéieren an dann deene Stroossen oder där Plaz och géifen e e Fraennumm ginn am Kader vun dëser Aktioun. Voilà, et sinn eng Rei Gemengen, déi matmaachen. Et ass ganz ënnerschiddlech, wéi vill Frae proposéiert ginn. Déi eng, déi maachen eng oder zwou, déi aner hunn der 10. Ech hunn elo einfach geduecht, mir géifen dës Kéier fir d'éischt matmaachen an ech géif proposéieren, dass jiddereen do sech bedeelege kann, soudass ech proposéieren, dass all Fraktioun eis dat géif eraschécken an den nächsten Deeg. Ech mengen, do braucht Der elo net esou laang ze diskutéieren. Dann iwwerleet Der Iech dat an da gitt Der eis do Bescheed, ween Der wëllt proposéieren. Voilà, Carole. Jo, déi Idee do, déi hate mer schonn eng Kéier als Oppositioun erabruecht. Ech si frou, dass se mat eriwwer gaangen ass an d'Majoritéit dann elo an dass mer do matmaachen. Natierlech si mer frou, do och Propositionen ze maachen a ginn natierlech och mat op de Wee, dass an Zukunft, wa mer definitiv Stroossennimm sichen, wéi ech dat schonn öfters och an der leschter Legislaturperiod gefrot hunn, dass dru geduecht gëtt, dass do och Fraennimm dann dee Moment mat en compte bruecht ginn. Ech mengen, dat war esouguer an der leschter Legislaturperiod och gemaach ginn. Dowéinst muss ech dann de fréiere Schäfferot a Schutz huelen, dass se effektiv eng Rei nei Stroossennimm och Fraennimm kruten en mémoire vun de Fraen. Also dat war och eng Kéier ganz seriö diskutéiert ginn am Schäfferot a mir sinn zur Konklusioun komm, dass eng gewëssen Nohaltegkeet do feelt, well du sees, du hues dann eng Woch, wou s dat affichéiers an et gëtt kommunizéiert, mee dann ass d'Strooss awer net esou benannt ginn, dann ass et awer wichteg eben bei nei Stroossen deen deen Effort ze maachen. Dat hu mir da probéiert ze maachen, awer jo bon, da maache mer dat dës Kann een, kann ee béides maachen. Wa mer elo Nimm fannen, da kënn dat jo schonn och eng Idee sinn fir e kommenden Numm. Mir hunn nach eng Rei Stroossen, déi mer wäerte mussen, deene mer mussen Nimm ginn, soudass mer dann vläicht scho gutt Ideeën elo mat op de Wee kréien, wa mer vun Iech deen een oder deen aneren Numm erakréien. Voilà. Voilà. Soss Informatiounen? Ech hunn näischt. Näischt Extraes? Jo, déi wäerten och déi, wéi gesot, einescht gefrot haten, déi Porte ouverte do zu Rouspert am Clubhaus bien sûr, déi den zweete Februar ass, vu 14 Auer 30 bis 18 Auer. Bass du do? Mir sinn do. Ech kënnen dohinner fueren. Dann géife mer vun den Informatioune bei d'Froe goen an do krute mer 3 Froen eran vun der CSV-Fraktioun. An ech géif Iech do vläicht d'Wuert ginn, Laurent, fir déi éischt Fro. Jo, et ass iwwer. Déi provisoresch nei Sportshal, do ass jo rezent ëmmer den Heizung ausgefall an et ass dann regelméisseg vun der Gemeng laanscht komm, deen dann ëmmer Knäppche gedréckt huet, dass et erëm gelaf ass. An ech mengen, du has jo och dann ugeschriwwen do, déi Firma ass, hu se do, sinn déi elo komm, ass do eng eng Léisung fonnt ginn oder muss nach ëmmer ee vun der Gemeng do laanscht kommen? Dat ass déi éischt Fro. Ech géif déi zweet vläicht, kann ech direkt dann un. Ech denken, déi nei provisoresch Sportshal steet do. Si ass natierlech, gëtt se genotzt. Mir sinn, et kann ee frou sinn, datt se elo do ass. Mee ech denken, si huet wierklech, si ass net ideal. Et gi ginn vill Saache fannen ech, déi, déi net fir eng, fir trotzdem fir eng nei Hal net gutt klappen. An ech denken, et ass wichteg wär, och virun allem well mer jo och eng Piscine, eng, eng, eng ëffentlech Piscine brauchen, datt mer géifen dee Projet vun der neier definitiver Sportshal, datt déi géif aktiv weidergedriwwe ginn. An do wollt ech mol froen, ob do eng Gespréicher mat den zoustännege Ministèrë stattfonnt hätt, ob et do eppes Neies gëtt. Jo, also bei der provisorescher Sportshal hues de ganz Recht, do hu mer effektiv vun Ufank un, wou se en place war, eng Rei Problemer gehat mat der Lüftung. An d'Lüftung ass och eppes, wat net extra gutt do funktionéiert a wou eigentlech eis Leit och ëmmer nees bei der Firma intervenéiert sinn, déi d'Sportshal och gebaut huet, respektiv huet d'Firma eis da matgedeelt, dass et u sech net si selwer ass, déi sech ëm d'Lüftung këmmert, mee dass dat e Sous-traitant ass, deen d'Lüftung gemaach huet. A si sinn zwar all Kéiers intervenéiert, wa mer gesot hunn, dass nees e Problem opkomm ass, an hunn dat dann och ëmmer punktuell behuewen, mee et ass awer ni dozou komm, dass de Problem ganz behuewe ginn ass. Dofir hu mer u sech d'lescht Woch och missten eng Mise en demeure maachen, well einfach de Problem ëmmer nees opkomm ass. A mir waren och schonn, dat weess de, vun der Dëschtennisfederatioun ugeschriwwe ginn, dass mer Temperaturen haten, déi net konform sinn zu deem, wéi se musse sinn, fir eng Competitioun ofzehalen. An dowéinst hu mer elo och gesot, dass mer op dee Wee gi vun enger Mise en demeure, well et sinn awer sinn awer Situatiounen, wou dann och ee vun eise Sportsveräiner kéint prejudiciéiert ginn, an dat wëlle mer natierlech op kee Fall, soudass mer am Fong ab deem Moment, wou mer déi Mise en demeure erausginn hunn, all 4 Stonnen ee vun eisen Aarbechter op d'Plaz geschéckt hunn, vun der och vun der Permanence, fir permanent de System, deen nees ausgefall ass, huet hu missten umaachen. Mir hunn dat och elo a Rechnung gestallt der Firma, déi dann sech net dodrëms gekëmmert huet, well en einfach do och iergendwann enke muss konsequent sinn a soen, et muss elo funktionéieren. Voilà. Si sinn awer, muss een dann och richtegerweis soen, d'lescht Woch dunn och nach komm, fir de Problem elo hoffentlech definitiv ze behiewen. An de leschte Samsden, a mir hunn effektiv freides och nach eng Kéier Leit dohinner geschéckt, fir dat ze kucken, ass d'Lüftung esou huet esou fonctionnéiert, dass et waarm genuch war an der Hal. An ech hoffen, dass mer elo elo de Problem definitiv behuewen hunn. A wann dat net de Fall ass, da muss mer weider à charge goen, well iergendwann muss déi Installatioun awer dann och definitiv fonctionnéieren. Voilà, den zweete Punkt, nei Sportshal, bon, dat ass u sech d'Diskussioun och ëm de ganze Campus Gare, wou e puer Elementer matspillen. Do spillt mat, datt d'Propositioun vum fréiere Schäfferot, fir d'Sportshal en place ze setzen, datt do en Avis négatif komm ass vun dem Ministère de la Culture am Mäerz 2023. Soudass een u sech huet misste kucken, wat mer elo mat dem Projet vun der Sportshal maachen. Et ass en APS gestëmmt ginn, meng ech schonn 2021 hei, deen domadder a Fro gestallt ginn ass, dass do en Avis négatif komm ass. Dofir hu mir als neie Schäfferot, hate mer direkt am September e Rendez-vous op dem Kulturministère, awer och e Rendez-vous op dem, beim Inneministère, well si och do awer matschwätzen, notamment wat d'Schoul ugeet a wat de Bau och vun neie Strukturen am Héichwaassergebitt virun allem uginn. An do hu mer am Fong zwee Aviser, déi och eng gewësse Contradictioun hunn. Mir hunn e Ministère de l'Intérieur, deen eis seet, Dir musst aus dem Buedem eraus bauen, fir dass Der net méi am Héichwaasser leit. A mir hunn awer den Avis négatif vun der. Kultur, deen eis seet, Dir musst méi niddreg bauen, well Der soss adjacent zu der Orangerie ze vill héich sidd an an der Vue sidd vun engem, vun engem klasséierte Monument. Nodeems dass mer déi Reuniounen hate vum Intérieur a vun der Kultur, wou mer dann déi zwou kontradiktoresch Saache gesot kruten, hate mer weider am Hierscht Entrevuen, souwuel eis Techniker wéi awer och mat dem Schäfferot, mat eisem Bureau d'études, de Bureau d'études och mat dem Architekt, deen am Fong déi Planung scho gemaach hat, well mir fänke lo quasi nees bei Null un, eng Planung, déi d'Gemeng Iechternach schonn vill Sue kascht huet, muss ee soen, fir déi, fir déi Sportshal ze plangen. A mir sinn elo um Punkt, mir hunn am, am Dezember op der Basis vun neien Iwwerleeungen, déi do sinn, hu mer Rendez-vous gefrot bei dem Kulturministère, zesumme mat dem Ministère de l'Intérieur, well ech wéilt gären déi zwee Ministèren zesumme gesinn, fir datt mer net bei deenen enge gesot kréien, mir mussen nees méi déif, a bei deenen anere gesot kréien, mir musse méi héich. Dofir wëll ech, datt mer déi Reuniounen effektiv zesumme maachen. An ech hunn net méi spéit wéi haut de Moien nach eng Kéier nogefrot, ob mer déi Entrevue elo geschwë kënne kréien, well et ass elo e Mount bal hier, datt mer dee Bréif erageschéckt hunn. An ech krut gesot, datt haut e Bréif eraus ass mat enger Äntwert vum Kulturministère, soudatt mer dann dorobber waarden an Iech vläicht am nächste Gemengerot hoffentlech scho kënne Rapport maache vun där Reunioun, well ech hoffen, datt mer déi Reunioun kënne schnell maachen, well se d'Viraussetzung ass, fir ze kucken, wéi mer elo weider plangen. An dat, wat mer elo mat eisem Bureau d'études a mam Architekt gekuckt hunn, dat ass ganz grob. Dat heescht, do si mer nach net an enger wierklecher Planung, well mir kënnen eis et net nach eng Kéier erlaben, fir esou vill Suen an d'Hand ze huelen an dann herno gesot ze kréien, dass et awer net ka virugoen. Et ass op alle Fall eis Volontéit, fir déi Sportshal weider ze plangen, mat Piscine, fir bei der Piscine och, well dat och eng Demande ass och vun den Nopeschgemengen, och un d'Nopeschgemengen erunzetrieden a mat hinnen zesummen ze kucken, a wéi fern dass déi Schwämm och eng regional Schwämm ka ginn. Do hu mer eigentlech Demande vu bal all den Nopeschgemenge fir do zesummenzeschaffen, well et och am Sënn vun der Regioun ass, dass mer déi Schwämm nees esou séier wéi méiglech kënne bauen. Voilà, dat ass den aktuelle Stand an mir hoffen, dass mer Iech déi nächst Kéier kënnen e gudde Rapport maachen, wou mer gesinn, a wéi eng Richtung dass mer kënne goen. Voilà. Mir haten nach eng drëtt Fro. Jo, déi drëtt Fro wär par rapport zum Dossier Petite Marquise. Mir wollten do froen, ob do schonn Neiegkeete ginn an ob rezent Gespréicher mam Kulturministère stattfonnt hunn. Jo, den aktuelle Stand vun dem Dossier Petite Marquise ass, dass mer no der Entrevue, déi mer um Kulturministère an deem selwechte Kader haten, gefrot goufen, fir eis Indemnisatiounsdemande, déi och vum fréiere Schäfferot gemaach ginn ass, fir déi nach eng Kéier ze präziséieren. Du war nach eng zweet Reunioun op dem Kulturministère, wou am Fong d'Beamte vum Kulturministère eis gesot hunn, wat se genau gären hätte vun eis. An dunn hu mer dat mat zréck op d'Gemeng bruecht an elo hu mer den Dossier d'indemnisation nach eng Kéier complétéiert a wierklech esou komplett wéi et méiglech ass nach eng Kéier un de Kulturministère eraginn, wou mer eng Indemnisatioun an Héicht vu ronn 5 Milliounen gefrot hunn, esou wéi mer se och am Budget indiquéiert hunn. Déi Zomm, déi am Budget steet, ass dee Montant, dee mer als Indemnisatioun ugefrot hunn. Mir hunn déi Demande, mir hunn déi Prezisiounen am Dezember eraginn. Mir kruten do och uganks Januar en Accusé de réception, dass dat ukomm ass. An um Niveau vum Kulturministère krute mer gesot, datt si dat am gaange wären ze préifen, fir ze kucken, wéi eng Indemnisatioun mer do kënnen an d'Ae faassen a wéivill datt mer am Endeffekt kréien. Vläicht vun der Prozedur hier, am Gesetzestext steet, datt de Kulturministère eng Indemnisatioun ka festleeën an datt, wa si keng selwer festleeën, datt déi Indemnisatioun vun engem Geriicht festgeluecht gëtt. Ech hoffe perséinlech, datt mer net mussen esou wäit goen, fir datt mer awer och weiderkommen, well mir stinn nach ëmmer, wat d'Marquise ugeet, bei minus 10 Milliounen. An dat ass dann awer eppes, wat fir eis eng schwéier Ausgangspositioun ass, wat net heescht, datt mer net wëlle weiderkommen. Mir hunn am Budget fir 2024 e Concours d'architectes stoen, wou mer och schonn elo en Devis bei engem Bureau d'études ugefrot hunn, deen eis deen, deen dee Concours do soll superviséieren, well do brauche mer och een, deen eis do derbäi hëlleft. A wa mer do méi Genaues hunn, da komme mer domadder zréck an den, an de Gemengerot. Mee dat ass eppes, wat mer dëst Joer wëlle maachen a wat och, wat och bis elo, wat och elo esou an Optrag ginn ass, fir, fir dat unzegoen. Voilà. Däerf ech vläicht nach just eng lescht Fro stellen, déi mer net schrëftlech eraginn hunn, well ech dat just de Weekend gewuer gi sinn, ob dat méiglech wier? Generell klappt dat immens gutt mat de Convocatiounen, déi ee kritt fir fir Syndicaten. Awer anscheinend wär, also dat dat weess ech elo net, mä dat krut ech esou ze héieren, datt ufanks Januar eng den SIAE zesummekomm ass an do hate mir keng keng Convocatioun krut als Conseil. An ech wollt dafir froen, also ech hu keng erëmfonnt, vläicht ass dat och bei mir an de Spam gelant, well ech awer och kucken, well ech hu keng fonnt, vläicht war do e Kommunikatiounsquack, mee ech krut keng Convocatioun an do wollt ech mol froen, ob déi, ob mer déi kënnte retroaktiv kréien. De mémoire hu mer zwee Memberen am SIAE vun der Stad Iechternach, wat ech selwer als Buergermeeschter sinn an de Ben ass als designéierte Member heibannen an dowéinst ass déi Convocatioun just effektiv un déi Memberen erausgaangen, déi och am Comité vum SIAE dra sinn. Voilà, dat ass d'Explikatioun. Mee ech mengen, d'Conseilleren kréien ëmmer eng, eng, also d'Info, dass, dass, dass déi ass. Dat kënne mer maachen, jo. Wann, wa mer se nach eng Kéier retroaktiv kéinte geschéckt kréien, dat wär super. Merci. Ass d'Fro, deen, du hues elo just gesot, dee Concours d'architectes bei de Petites Marquises, op wat baséiert deen? Mer hat jo dräi Voleten do. Op wat fir e Volet hutt Der deen do determinéiert mam Architekt? Mir baséieren eis op de Vott, dee mer heibannen am Gemengerot geholl hunn a wou mer gesot hunn, a wéi eng Richtung dass mer wëlle goen. An Dee Vott ass net a Fro gestallt vun deem neie Schäfferot an dowéinster wëlle mer dat och esou un de Bureau d'études, deen eis hëlleft de Cahier des charges opzestellen am Fong fir déi Architekten oder Groupe d'architectes, dat ka ganz wäit goen, déi sech da wëlle melle fir bei deem Concours matzemaachen. Voilà. Gutt. Ok, wa keng weider Fro ass, da géif ech Iech alleguerte Merci soen an da géife mer nach e klenge Huis clos maachen.